Malɛ yɛn wä ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dɔ̱ŋ Purbil bɛ tekɛ noise. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dɛn, Purbil bɛ tekɛ noise, bi ti ŋuan bikɛ liŋ. But walɛ mɛ, thilɛ news ti ŋuan kɛ kui̱ South Sudan, kä thilɛ news ti ŋuan kɛ kui̱ Gambɛlɛ. Kɛ ta̱nɛ kɛ gua̱th da̱rä ti te nɛ kɔn thi̱n, ti Nuɔrä, ti caŋ jɛ kɛn as a resident mi kɛ as a citizen. Gua̱th a tɔ cieŋ kɛ thi̱n as citizen mi kɛ resident mi kɛ citizen mi kɛ. So ta̱nɛ ni tɔrɔ bi ji̱ cieŋ mi kɛn ti ji̱ mi kɛn kɛ ni ti kɔn ti ji̱ dhɔaar ti kɔn in tekɛ Gambɛlɛ. South Sudan bɛ ta̱nɛ kɛ ji̱ dhɔaar ta̱nɛ ni cieŋ ni tɔrɔ bi ji̱. Kɔn diaal kɔn Nuɔrä. Ta̱nɛ kɛ Ethiopia kɔn Nuɔr, ta̱nɛ kɛ South Sudan kɔn. Bɛ la news, bɛ la gua̱th da̱rä, news Nuɔrä kä Sudan. News Nuɔrä kä South Sudan. News Nuɔrä kä South Sudan. Ti mɛ ti jɛn wun nɛ, ja̱ŋ tɛkɛ plan ru ni ko bi Nuɔrä bi yiëë kärɔ. Ja̱ŋ tɛkɛ plan kä wun nɛ bi ma podhɔl, kɛnɛ ma nɛ kɛ bi wä rɛy lɔkä, ba rɛy lɔkä ba wä käp kɛn. Ba ma bor yɛ mi cɛ ji̱ ba ma bor kulɛ jakä governor. So bɛ lɔw bɛ kulɛ control kɛn a lar kɛn wä Nuɔrä nak rɔ kärɔ. Ci nɛ kɛ nak kɛ kɔn Nuɔrä. Nak rɔ diɛn kärɔ diɛn. Ba kulɛ nyuɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ga Nuɔrä, na ga Nuɔrä, ga Nuɔrä ci na kɔn ja̱ŋ. Ba wä nɛ nɛ kualɛ rɛ nɛ ja̱ŋ kɛn nak kɛ na ba luɔk kɛ cuɔth kɛn. Ba gem ba ŋar kɛn. Kɛ ca na thuk kɛn ba gem ba bi ba ŋar kɛ gem bi ta innocent. Bi ba ŋar gem bi ta dɛ wä ɛ ŋɛn innocent. Ram mi nɛ na jɛn. Kɛ wä puɔ̱ny rat yɛn. Bɛ ram mi new bɛ nööŋ, new player bɛ nööŋ, and then bɛ rɔ win rɔ win ji̱ jiɛlɛt, bɛ rɔ woc, bɛ jiɛk kɛ diaal bɛ kuɛn kä new player. Kä ram mi pay ŋa̱r a jɛ, ram mi ŋa̱r a ŋa̱r ba kulɛ wä ni nɛ, ram mi tɛɛri, ram mi pay ben. Mɔyɛ ŋa kɛ tham mi liɛŋ ŋa, mɔyɛ ŋa kɛ tham. So game mɔ jathin, kä wä ni nɛ, bɛ kulɛ wä na iwä kɛnɛ wä Nuɔrä kua destroy kɛ rɔdiɛn. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl ma ŋa̱r ɛlɔŋ, kä go̱rɛ guɛy, kä yɛn garɛ ti kɔn, ti tekɛ Sudan mɛn gar te run bunyna. The same thing ŋarɛ jɛ, ŋarɛ jɛ, bär lɛ jɔ ŋarɛ jɛ bär run bunyna, still the same kua tɛnɛ thin kɔn dial, ko cɛ kɔn jɛ kɔn iki bɛ ŋar, kɛ divide and rules. Divide and rules, cɛ bok de cɛ order goro bɛ bɛ kuɛn ma bär pal piny. Kä bɛ ŋa̱c nu ni, rule kɛ. Ko divide rules kɛ kɛ rule, kä cɛ kɛ the way you play it. Ca kɔ ŋa̱r wal, ca ŋa̱r kɛ South Sudan kɛ rɔ kɛ ŋa̱r kɛ jɛ ma cäŋ wal mɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛn wun nɛ bi gaat man ciw. Bi kɛ dä, ca kula rɛ Jesus kä Bible. Ɛn wun gaat da̱rɛ kɛ cieŋ mɛ ci ji̱ kɛ rɔlin, mɛ dä ji̱ kɛ rɔdiɛn. Cieŋ mɔ cɛ dä mɛ ri cuɔ̱ŋ. Ca lar kɔn ba Bible. Cieŋ mɔ mi ji̱ kɛ rɔ liŋ mi dee ji̱ kɛ rɔdiɛn. Cieŋ mi cɛ dee mɛ cuɔ̱ŋ daa mi in dhɔran kɔn wärä cɛ bi cuɔ̱ŋ ko daa kɛ kɔn a gɔn tɛɛr. Go̱rɛ lat mi di̱i̱t a kä yɛn politician a mani yɛn man kä mani yɛn gaat. Nɔ cɛ game mi thiak ja guic cɛ rɛ mɛ game mi thiak ɣee ti ba kɛ cɔl nuɔr ɣöö ti ba kɛ cɔl nuɔr dɔa ti ba cɔl nuɔr ay ɣöö. Dɔ̱ŋ ba kɔn kueth nuɔr riem mi carɛ kɛ nuɔr ay ɣöö. But kɛ nuɔr kɛ nuɔr wi̱i̱ kɛ nuɔr kiɛɛr. So it's still gonna be blame and blame game. Tɛt mɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ jɛ muc kɛ ɛn ɛn blame game. Kä ɛndɛ, tɛkɛ consequence. Ɛndɛ tɛkɛ consequence. Cɛ mi cɛ jiö ɛn blame game bɛ tɛkɛ thuɔ̱k. Kä liŋ li̱th tɛkɛ thuɔ̱k. But kä pedan ɛŋu banɛ lɛl kɛ blame game? Ko ji̱ ram nan kua ilɛ luɔ̱bä. Da ti bi la rim luɔ̱k ina cɛ jiö cieŋ dan yɛn nuɔrä. Guarɛ warganä. The good thing ci organization ni ti thin ca warganä kiɛn ca gɔl ji̱ ti gɔl nhɔk nuɔrä. Organization ni tɔ nhɔk nuɔrä kɛ ca warganä kiɛn ca gɔr ci thaŋ kiɛn ca thaŋ kiɛn post kɛn ca thaŋ kiɛn jiɛn. Thank you so much in organization ti kɔn ca warganä ca gɔr. Kui̱ mi ca lat, ɛ ja̱a̱ŋ kä South Sudan ca nuɔrä ca kɛ genocide nuɔrä ca kɛ na. Thank you for your letter. Kä thank you bä kɛ warganan ca ka̱m raar mi ca ciöt gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in ca nääm ma dhorkiɛn ma gua̱th na kä thi̱n kä Jubɛ ca kä print out ca kä gɔ̱r a gar nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ma gɔaa mi cɛ kä gɔ̱r näk na kɛ na kɛ 213. Bikɛ bä raar wargan dial ma näk na kä Makal ma näk ca näk na kä Nasir kä Nasir kä Ulaŋ kä Pangak kä Jizira rɛy Ganwar rɛy Bintiɛw rɛy Bulä rɛy Ler wargan dial bikɛ bä raar one by one ŋuan dial cikɛ la bä raar kɛ cäŋ kɛl. Cäŋ nɛ wargan jiö na gɔ̱a̱r ti bä ŋuan ta̱k kɛ time. Ŋuɔ ta̱a̱ kɛ time kɛ gua̱c jal in bä wä thi̱n. Gua̱a̱ bä kɛ naŋ thi̱n ca ŋä muc kɛ time. Go kɛ wa̱i̱ la moc ji̱ kɛ time to collect information about min go̱o̱rä ni ji̱. Cɛ la go̱o̱rä ni cäŋ wä ni ji̱n kä makamɛ. Kä mɛr kɛ mɛ da̱a̱ wä ni mɛ ci ni thi̱n cäŋ wä ni ji̱n kä makamɛ. Ti kula mu yɛ ma kamɛ walɛ mɛ kä bi kum run no. Da jo ji̱ wɛrɛ bi information ni ko gather bi mu kɛ two kɛ bi mu kɛ 1 month. Ko bi information ni ko bi kula gather. Kɛ in Australia kɛnɛ Canada ko ka cieŋ thin. But kä kɔ kä America wänɛ mɛ da jɔal ji̱ moc kɛ 2 week ba jiɔ kɛ ji̱n kumär wä bɛy ku wä car kɛ nɔn ci lar rɛ ti bi tuɔŋɔ. Nɔni evidence ni ku kon ni jokɛ ji̱ wurɛ i̱ muc kɛ 1 month bi evidence ni ku ti kɔn in wi̱i̱ ti moc kɛ ji̱ kɛ cuɔ̱ŋ bikɛ rialikä bi ram mi bi rɔ nyɔk rialikä kɛ ti moc kɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Ba yɛ kulɛ bɛ luk. Ca la moc ram kɛl kɛ cuɔ̱ŋ ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ ni pa̱ny kä cä ŋa̱c kɛ gua̱n cuŋä. Kɛ dɔ̱ŋ gua̱n cuŋ lat jɛ la pay kɛ dɔ̱ŋ gua̱n cuŋ jɛ ram mi go̱r kɛ ba mac. Liŋ li̱thɛn. Ba ji̱ ba yɛ moc yɛn diaal kɛ gua̱a̱ mi bia wä. Bia cäŋ a police mi police nan kual cɔl mi raan kumɛ mi guɛy kɛ jɛ wä luk in dun ka yɛ jiɔ wiakɛ. Bɛ nyin kɛ ti kɔn tɔ evidence nɛ kɛ bɛ kɛ wä go̱r. Bɛ kɛ nööŋ bi ji̱n bi evidence nɛ ku bi kɛ wä go̱r bi kɛ wä nööŋ. Kɛ dɔk dun yɛ bɛ jiɔ in police bä. Kɛ kɛ dɔŋ kɛ jiɔ joc kɛ evidence nɛ kɛ. So nɛnɛ a jɛn ta̱a̱n te liŋ liŋ la jiɔ ji̱ bi muc kɛ time mi gɔaa bi ti kɔn in kulɛ lan ni wä ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ bi kɛ rialikä. So ta̱a̱n kɛ time ba rial man a gɔrɔ kɛ warɛga nɛ kɔn. Thil mi cɛ jiɔ tiat man tiat man ni diaal. Cäŋ mi kui̱ ni jɛ wä thil yɛ gɔr a warɛga yɛ kam bi ram mi gɔaa bia maktab dun bia go̱r ram mi gɔaa mi bi yɛ gɔaa yɛ. Kä kɛn ŋuanɛ kä kɛn dhɔl bɛ a ti gɔaa mi dhɛ tɛn kɛ lɔ yɛr nyiet. Tɛn kɛ lɔ yɛr nyiet ti nyin gɔw ti tuɔ ti ŋa̱c kɛ gɔaa rɛ kɛn ti dee warɛga dee gɔaa rɛ kɛn gɔaa warɛga kɛn gɔaa rɛ kɛn mi ci lat. Bi jiɔn kɛ ŋän min te dhɔra jɛn yɛn nyaadu kɛ gap ti jiɔn min te dhɔra jɛn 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 mara gɔaa ti mi nyaadɛ. Gɔrɔ kɛ thok kɛ bä larɛ. Cu yɛ gɔr kɛ yɔ knowledge gɔrɔ kɛ mɛ lat kɛ ji̱n bɛ wä ɣɔk kɛ bärɛ mɛ gala mɛ gadu kɛ nyaadu bɛ gɔr ji̱ cierɛ kɛ min go̱o̱ri. Cuɔrɛ la dual ni kɛ gaat bä banɛ gal a guɛy ni thim di lat gaat gaat thim di no gaat kɛ gɔr. Mi ciɛ guic nyan ni ji̱ kä luɔ̱ŋ ruacdɛ biɛ kueny biɛ jɔ gat dä gɔrɛ nɛ jɛ lat tekɛ siasin tëë wal. La ruacɛ män kuar tëë wal la ruacɛ jiɔ jɛn jiɔ jɛn jiɔ jɛn ba gɔr piny. Kä ba wä jiɛ run wä nɛ ca la rɛŋ ak. Cɛ jɛn gɔr jɛ piny cɛ ŋɛ nɛ ji̱thɛ. Ɛ bɔwdɛ mi nan cɛ gɔr jɛn. Bä yɛ bɛ gɔr gɔar ti tɔ jakä jɛ. Cɛ gɔr jɛn ji̱thɛ. Cɛ kɛ gɔr mɛ tëë jɛ kɛɛl mɛ cɛ ŋɛ yɛn ciötdɛ yɛn diaal kä Baibol. Ka mɛ gɔr kɛ ɛ jɛn ji̱thɛ. Cɛ kɛ thur yio̱o̱nɛ koc jɛn organization di jɛn cɛ kɛ gua̱n yio̱o̱nɛ mɛ käp ni yio̱w. Mi la käp kuändiɛn kä käp yio̱o̱kiɛn ɛ göl. Ram mi nan ni la käp mi gɔr ŋɔa ɛ göl. Cɛ kɛ thi̱n kɛn ɛ jɛn ji̱thɛ mi ruac. Kä cäŋ ɛ nɛ Kuoth bä. La mɛ ben piny bɛ muth jiök kɛ tin cuɛ kä gɔr cuɛ muth jiök läni kɛ naath. Cuɛ kä nyɔk gɔr ɛn bɔw nɛ naath. So anything la nyɔk ni jɛ gɔr lar jɛ ran kɛ lɛp ba gɔr ram nan gɔr jɛ. Cɛ lo ni wä ji̱ ram nan gɔr jɛ biɛ gɔr ji̱n kä biɛ lar ji̱n no mɔɛ ŋɛ kɛ thɔm. Cɛ lo ni wä biɛ gɔr ji̱n kä biɛ lar ji̱n. Sometime di la Muthɛ cɛ Kuoth jiök di. Muthɛ cɛ Kuoth jiök guɔ̱t di nɛ ŋän kuɛy ruac. Ca jiök bi kam dämuɔɔr nɛ Aaron ba ruac kɛ jɔw. Ji̱n bia ruac kɔn ji̱ bia ba kula wä lat ɛ ɣɔrɔn ko jɛn kui̱ ruac dhal jɛ ruac jɛn ci ni ŋɛny kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ wur in cɔal ɛ Moses ci ni ŋɛny kɛ jɛ Moses. Ci ni ŋɛny kɛ jɛ ŋɛny ɛ lɔŋ lakin dhal kɛ jɛ ruac cɛ Kuoth kɛ jiök wä ni mi bin kulɛ ja̱t ɛ pa̱nyɛ. Bä wä ruac kɛ naath ɛ gat Israel bä wä ruac kɛ di kä ŋän dhal kɛ ŋä ruac kuɛ ruac ŋän. Dhal kɛ ŋä ruac guɔ di ni ca jiök Kuoth ɛ kalas bi dämuɔɔr ni Aaron bɛ la jɔwdu. Cuɛ Aaron cuɛ kuany ɛ Kuoth cuɛ la jɔw Muthɛ mi kuny nyin Muthɛ la wä la̱t. Köŋä yɛ ruac di mɛmɛ kui̱c bat go̱o̱r ram bi mɛmɛ la̱t. Di ruac kui̱c bat go̱o̱r ram bi ɛ gɔ̱a̱r ji̱. Diri gɔ̱a̱r ɛ kui̱c bat go̱o̱r ram bi ɛ gɔ̱a̱r ji̱ bɛ gɔ̱a̱r ji̱ gɔ̱a̱r cärä kɛ jɔwdu. So diri ŋu kui̱c dee ram bi luɔ̱thin lakin mi wi̱i̱ biɛt kɛ jɛ lɔcdu thil ram bi ɛ ŋa̱c ɛŋu mi näk ji̱. Jɛn kua lɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɔ ŋa̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä la ŋɛ̈ny ni kɛn. Lo̱kɛ gɔ̱r ŋuan ni piny. Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm la ŋɛ̈ny ni kɛn mämänkiɛn la ŋɛ̈ny ni kɛn lo̱kɛ gɔ̱r ŋuan ni piny. A jɛ la kua̱r kɛ kɔn ja̱ŋ la but ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy ti ji̱ ko̱o̱rä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wä kɔn ji̱ ko̱o̱r. Ɛ wä kɔn la canɛ käp ni wä nɛ ca bi lɛl banɛ lɛl kɛ buɔ̱mɛ kɔn no te ri pa̱ny ci ben wä gua̱a̱ banɛ ŋi̱thdan banɛ jɛ yuth ŋi̱thdan kɔn ya no̱ŋ Mɛrkɛ mɛ ca naŋ Australia ca naŋ Canada banɛ yuth. Cäŋ ci but go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ social media go̱o̱r biɛ gɔ̱r bä ti nyaadu jiɔ bɛrɛ kɛ gat do̱o̱r jiɔ bɛrɛ bɛ gɔ̱r mɛmɛ. Lar ɛ ciɛ lar nɛnɛ. Ciɛ lar ɛ ji̱n. Jɛn gɔ̱r ni jɛ bat ciɛ lar ɛ ji̱n. Ruac bɛ thiec biɛ kuën wä thuk nuɔ̱ɔ̱rä bi na jiɔ ya cɛ gɔ̱r mi lat jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Kä bɛ ben ni jɛn an ca gɔ̱r. Raan ci la dual ko bä duɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔ̱r ba gɔ̱r ŋä dämɔ gar nyi mɔ dee rɛ gɔ̱r ji̱ gatdu rɛ gar ji̱. Ko gatdu bɛ yi gɔ̱r bɛ gɔ̱r ni nan ni ci gɔ̱r. Ko kui̱n naŋ gatdu ko bɛ yi luä. Naŋ ni nyaadu ko bɛ yi luä. Daap bi jɛ ko bɛ yi luä bɛ la thir kä ji̱. Ciɛ daap bɛ wä bia la ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ bia la ji̱ tɛ̈r biɛ guiy jɛn biɛ guiy thɔŋ ɛmɔ bɛ wä la nɛ nyin kɛ no bɛ yi luä kɛ mi nan ko mëë kä gɔ̱a̱r kɛ ji̱. Ji̱n ciɛ mɔ kä ji̱n nyaa mɔ kä ji̱n wur mɔ mëë kɛ gua̱r kɛ ji̱ ɣöö bi gatdu bɛ kulɛ jɔwdu. Cärɛ kɛ mëë Moses ɛ jɔw, wur cɔal i̱ Aaron ɛ jɔw kä Muthɛ. Cärɛ kɛ mëë Aaron ɛ jɔw kä Muthɛ. Gatdu ɛ jɔw kä ji̱, nyaadu ɛ jɔw kä ji̱. Gatdu ɛ jɔw kä ji̱, nyaadu ɛ jɔw kä ji̱. Cu la ni wen nɛ ŋän mi ca gɔ̱r ɛ pa̱ny kä ba wen nɛ kä dɛn tɔaŋ kä min kui̱ ɛ gɔ̱r ɛ ŋu. Nɔ ca dee wen nɛ ŋän kui̱ ɛ gɔ̱r ɛ pa̱ny dee gat ɛ cɔl dee jɔw ma tɔŋ ɛ ma jɛ rɔ ni nyaŋ mɛrɛ bɛ gɔ̱r nɛ nɛ bɛ gɔ̱r yɛ kɛ nɛy ti. Gɔ̱r ɛ dɛn tɔaŋ cɛ lar nɛ ŋän dɛn tɔaŋ. It's good for me. Ba gatdä bɛ gɔ̱r nɛ ni latdä. So nɔnɔ kueth ni jɛ wi̱i̱dan wun nɛ mi but this time ci bä ni ko̱r kä kɔn, ko̱r warɛgak ni kɛ kɔn kɛ jaŋ. Ci ko̱r mɛy ni ban duɔr kulɛ jiɛk ko̱r mi ci duɔr cuɔn ya ŋa̱c na kɛ lɛp lɔk ya inɛn kä kui̱ latdɛ la bath kɛ ji̱n kɛ cuɔn kɛl. A kɛl ma bär yɛ thin ma bär ruac thin ɛn tädi. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Mi na ni ca lar yɛ ko̱r ya video ko̱r ya cɛ jɛ. Yɛn yɛ kɔn ca jɛ kä ŋä cɛ pass ka yɛ go̱r lakin bɛ go̱r ɣöö dee jiɛ di. Bɛ go̱r ɣöö dee jiɛ di ɛn video ko̱r ya. Mi ruac yɛ thin min jiɔ na nɛnɛ ɣä tɛkɛ positive kä tɛkɛ negative. Ko̱r ana mä cɛ go̱r ɣöö bä kun ɛ bɛ challenge cɛ bi kään ca ko̱r ya challenge. Mä cɛ go̱r bä gat ɣöö bɛ challenge cɛ dee kään ca wur in cɔal Tut Kɛ ɛ challenge kɛ Tut Kɛ wur nuɔrä. Ko̱r ya wun nuɔrä. Wur in cɔal lɛ Gatruoth Mac wun nuɔrä. Cɛ dee wen nɛ ŋän bä kun puɔc bɛ challenge. A ruacɛ kɛ video mä cɛ lar cɛ video ruacɛ thin bɛ challenge kun puɔc. Kä ca ko̱r ya mä cɛ video mä cɛ bi challenge yɛ kac kä ŋä. I'm doing wrong. Kä ca video nɛn kä wur in cɔal Tut Kɛw. Tut Kɛw pɛl, Tut Kɛw lo̱ bɛ raar kɛ video ni. Tut Kɛw jɛ ram pɛl jɛ lɛn gar diaal. Ko jɛn Ko̱r Media ŋäc jɛ ko jɛn jɛ lap. Tut Kɛw Gatluak ko jɛn jɛ lap. Ŋäc Ko̱r Media. Mi go̱o̱r ram mi ŋäc Ko̱r Media puc puc puc. Wur mi gɔaa mi ŋäc Ko̱r Media. Ma cäŋ wa mum cäŋ kɛl ba mum ni jɛ na mum. Ɛ wur in cɔal Tut Kɛw Gatluak. Ku Tut Kɛw Gatluak ŋäc Ko̱r Media ko jɛ lap, ko jɛ lap ŋäc Ko̱r Media. Mɔ ŋäc kɛ tham. Ko jɛ lap ŋäc Ko̱r Media. Jalap Media mɛ duundɛ jɛn kuɛ̈rɛn kä Palestine. Ba kɛ lɛl Israel, ayo, cakɔ lɛl ni Israel. Ayo, cakɔ bɔ Israel. Cɛ kɛ ram li̱w ni cäŋ ni li̱w ni kɛ dhan, ba kap ni kɛ dhan. Ayo, ram ɛ anä ji̱ Israel, kɛ dɔ̱ŋ cɛ anä ji̱ Israel. Ba kap kɛ dhaŋ. Ayo, ca bär, ca anä ji̱ Israel. Ba wä keth pi̱w kɛ, ba keth cay kɛ, ba keth riɛm kɛ, ba kap, ba wä nä Israel. Kɛ wä di, ŋa̱c kɛ Ko̱r Media. A jɛn kua luäŋ ni Israel kɛn, kɛ Ko̱r Media ŋäc kɛnɛ. A jɛn kua luäŋ ni Israel kɛn, kɛ Ko̱r Media luäŋ kɛnɛ. A jɛn an ca nyɔk kueŋ ɛ Tut Kɛw, Tut Kɛw Gatluak ŋäc Ko̱r Media. Tut Kɛw cɛ la go̱o̱rɛ nɛnɛ jɛn. Ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱rɛ bɛ la̱rä jɛn. La ɣöö nɛ ŋuanɛ bulä kɛ ŋuanɛ kɛ ti kɔn in dɔaar kɔn bɛ kul jiök yɛn wa bulɛ nɛ kɔn ciɛ nyaŋu, kɔn ciɛ nyaŋu kɛ jɛn pɛlɛ. Lo̱ bɛ jɔɔc la̱rä jɛn. Tut Kɛw Gatluak lo̱ bɛ jɔɔc la̱rä jɛn. Bɛ ɣɔɔrɛ jɔk kiɛn ba kul wä la̱r kɛ jɛ ciɛ nyaŋu. Bɛ ŋuɛn man cuil rɔak ŋɔa rɛy mɛy kɛ läkä. Bɛ ŋa nyɔk nöŋ ba rɛy mɛy kɛ läkä. Ya gat rɛy yɛn ca bä ŋɔa rɛy mɛy kɛ ya guɔ̱rkɛ diaal pon. Ɛ dee jɛn Tut Kɛw. Ku Tut Kɛw pɛl län ni siasa jɛ la pɛlɛ Tut Kɛw Gatluak. Ŋäc jɛ ŋäc Ko̱r Media. Gat rɛy diaal kuɛ Ko̱r Media kɛn. And let me tell you honestly. Ɛ män gat rɔ bi kuɛ Ko̱r Media kɛn. Ŋa̱c kɛn ɔ ko̱r mɔ ko̱r kɛ gak gin ala ŋɛn ni jɛ thi̱n cɛ ŋɛny. Tut Kɛw ŋäc Ko̱r Media. Let me expose you, Tut Kɛw, la ji̱ lar thuɔ̱k, Tut Kɛw ŋäc Ko̱r Media. Kä ŋäc yɛ media rɔ ku dee ji̱, dee drug ɛ media, dee nuɔ̱n piny ɛ media, ŋa̱c kɛ jɛ Tut Kɛw Gatluak, mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kɛ ɣöö la ka̱m na raan duundɛ mi nan ŋa̱c nɛ bum ɛ thi̱n, kɛnɛ weakness nɛ kɛ. Tut Kɛw ŋäc ɛ Ko̱r Media tamam mia mia. Ba tha̱a̱ŋ gan kuɛ Ko̱r Media kɛn. Ko̱r wee a cɛ ruac kɛ video. Ca jɛ kä ŋä go̱o̱rɛ jɛ mä tɛram nyɔk jɛ, mä tɛram ciɛ nyɔk jɛ. Min but ɛn nɛ ɣä Riek Machar ba luny kɛ ca bi luny but ɛn Nelson Mandela. A cɛ tekɛ 27 years kä cuɔ bi luny mi cɛ wä guk kɛ jɛ. Kɛ guk ŋɔaran cɛ guk kɛ jɛ lap jɛn kɛ speech dɛ. Ba tɛkɛ negative ti cɛ lar da̱rɔ. Jo na yɛn cuɔr cär cuɔr la bot ɛ kumɛ jäŋ kä cuɔr bot. Tɛ ti ŋuan ti bɛ challenge ti ni run. Ti bɛ challenge ti ni gat wɛ̈ɛ̈n ni ko̱ ti bɛ jiö ti tɔ̱ negative ti cɛ lat. Ti kɔn kuëë guut ɛn bɛ na mislead kɛ cɛ rɛy bi mislead kɔn ɛ dɛɛn. Bi nɛ yɛ correct bi nɛ jiö yes nɛ nɛ cuɔ̱ŋ ciɛ lar kɛn nɛ nɛ duer ciɛ lar. Winɛ gɛn ɛ stick ɛn wä nɛ mi cɛ video cɛ lɛl ɛ bi dee gɔaa nɔ. Cɛ gɔaa video dee kɛɛliw. Tɛkɛ negative te thi̱n. Run bä kɛ nyuɔ̱th yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ba clear one by one. Wä nɛnɛ negative ca lar ɛ ko̱o̱l wiaa kɛn cɔl ku dee lar. Nɛnɛ cɛ lar ɛ gua̱dɛ wɛɛnɛ. Nɛnɛ wɛɛnɛ. Bä kɛ lar. Ku ca rar la päl kɛ no. Ci ni ram mi päl ram mi tɔ kɛ Jubɛ. Ci ni kiɛm in jiön a yɛn ɛ Jubɛ mɛ ci na bi jiɛn thi̱n. Ti a bä kɛ challenge run. Ku video cɛ ku yinɛ ɛ jäŋ a ram cɛ ku yinɛ kɛ tɔt nɛ cuɔ nyɔk a päl. Ka wi̱c ɛ kui̱n thi̱n. Ruacɛ guam yɛ luaak Kuɔth kɛ ruacɛ luaak ŋu kɛ, I don't know, luaak ruacɛ thin kɛ ruacɛ dukänä kuɛ yɛ. Lakin run bɛ challenge run. Yɛ Nuɔrä bia la ruacɛ run kɛ ruɔŋ run bɛ go̱o̱r wäärä mɛn video dɛ. Run kɛ ruɔŋ run kan wä lät, bɛ challenge run bɛ nööŋ frankly bɛ kulɛ guic ko tɛk kä Jubɛ bɛ kulɛ guic kɛ cäŋ däär kɛ jɛ thɔŋ mi ko wäärä kɛn tɔ̱ itäp pän ji̱ Jubɛ bɛ kulɛ guic run. Bɛ kulɛ ŋa̱c wun nɛ ca loc yɛ dɛŋ. I'm not joking. Ca bä kɛ media kɛ wun nɛ a takɛ joke ti Babylon kɛ ba kɛ media kɛ wun nɛ. Cir mi a lar ɛ Jesus kɛ Bible cɛ wä ŋän ca bä kɛ a Babylon nɛ nyin peaceful ba kɛ wä Babylon yɛ thuɔk ram mi lo̱w yɛ bɛ wä mac kɛ ram nɔ yɛ bɛ wä tëkɛ, that's it. Ɛ two way. Ciɛ lɔ bi wä guäth a wi̱i̱ thin ciɛ nɔ bi nɛ guɔr ci wä guur kɛ wä ba ŋa lɛl dɛn tɔ aŋa bɛ ŋa päl bɛ ŋa lät ɛ gɔaa kɛ bɛ ruac kɛ wä dhol ciɛ na. No, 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 no. You messing up. Kä cu ruacdɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ wala ɛmɛ wä ni cie nyaŋ wä lo̱w cie nyaŋ wä, no, no, you messing up. Dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛ wä Nuɔrä mi nɔɔni Nuɔrä. Mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ la wä Nuɔrä bi kam cuɔ̱ŋdu. Mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ la nyɛ Nuɔrä bi kam cuɔ̱ŋdu. Wi̱i̱ cuɔ̱ŋ la ciek Nuɔrä bi kam cuɔ̱ŋdu mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛnɔnɔ ɛ kɛɛl kä nyi South Sudan in bä ruac thi̱n. Cu wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kä plan diɛn kä wä nɛnɛ ba Nuɔrä ba kä da̱a̱k kä ba Nuɔrä kɛnɛ kä plan di̱t cɛ kɛ däk kä wä ja̱a̱ŋ thil ram wä ko̱r. Ca ko̱r ya ka cuɔ̱ŋ kɛn ko̱r thil ram wä ko̱r kä gaat Nuɔrä bä te ri miɛr bä lo̱k kɛ wä ko̱r bä. Te ni ti miɛr bä kä gaat Nuɔrä lo̱k kɛ wä ko̱r. Ko̱r cɛ wä cɛ cuɔ̱ŋ jɛn go̱rä bɛ na dhɔm go̱rä bɛ na par. Sorry, malec kɛ thok Nuɔrä da kɔn ji̱ Pan Gak ma bi ram dhɔm kɛ thok ji̱ käny bɛ jɛ. Lakin go̱rä bɛ na par, go̱rä bɛ na bɛ ben kɛ jɔk nath, go̱rä bɛ na par ma go̱rä bɛ na baŋ, bɛ na baŋ, bɛ na baŋ, bɛ na baŋ. Go̱rä wä bɛ na kulɛ mam. So ɛnɔnɔ mi ŋäcnɛ yɛ kä kɔn cakɔ te ko̱r kɔ ŋäcnɛ yɛn ko̱r. Thil kɔ ka jɔw. Ko̱r cakɔ te thi̱n, thil kɔ ka jɔw. Kä thil kɔ wä bakɔ favor lɛ wala ram ɛ cuɔ̱ŋ ni pany kɛ la mäth dan nɔ thil kɔ mäth ko̱r. A jɛ ŋäc yɛn jaŋ kɛnɛ jɛ Nuɔrä kɛ ti kɔn thil kɔ mäth ko̱r cakɔ nyɔk ɛ baŋ. Cakɔ nyɔk ɛ baŋ a bi nɛ baŋ a bi nɛ baŋ a bi nɛ baŋ a bi nɛ kulɛ bɛ yɔth thiɛk kɛ nɔ cie bi nyɔk jek. Cakɔ te jɛn from 1984 mɛ cäŋ walɛ mɛ te nɛ ko̱r kɛ jɛn jaŋ nɛ nɛ yɛ ti cɛ cäp kɛ nhial ŋäc nɛ kɛ. And we still remember them. Ci kɔn Nuɔrɛ wal jɛn kualɛ jiɔn a Nuɔrɛ cɔtɛ tɛ gatdɛ mɛ gɔr kɛ kä gɔrɛ kɛ. Rɛw tuɔkɛ Nuɔrɛ cɔtɛ gatdɛ mɛ gɔr jɛ ŋɔa kɛ jɛn bɛ gɔrɛ ŋɔa. Cɛ Nuɔrɛ wal a lan wɛ kɛ ti ba kɛ wä dhia yɛ Kuoth thilɛ Kuoth. Ma bi mɛr ben piny ma bi kɔn bɛ luäk gɛr bar luäk kɛ rɔdan. Cat bunɛ Nuɔrɛ la bra bi Kuoth rialikä. No, no, ci Kuoth bi rialikä, bi rialikä lap ji̱n. Nuɔrɛ wal kɛ ey thilɛ ŋu bi Kuoth guic. No, ci Kuoth bi guic, biɛ guic lap ji̱n. Cu la ni ba guic Kuoth. No, biɛ guic lap ji̱n. Cu la bi ba liŋ Kuoth, biɛ liŋ lap ji̱n. Ko ji̱n cɛ imuɔc ji̱th in Kuoth wä ya liŋ duɔrɔ ŋu Kuoth. Cɛ gɔaa kɛ wä Kuoth. Kɛnɛ ruac dee mi nan ci ruac mi nan nhɔk jɛ lɔŋ mi ca play ɛ wur cɔal ɛ garɛ mi tekɛ Australia. I love that video. Ji̱ na la ruac jɛ nɛ kɔn cuɔn but ɛ Kuoth bi ben bɛ kɔn bi luä. Thilɛ Kuoth mi ben ben piny ɛ bɛ nyin ku bä lɛr. Thilɛ Kuoth mi ben piny bɛ ja̱a̱n bɛ buc ni ji̱ kɛ buɔ̱m bi nyin ku lɛr. Bɛ buc ni ji̱ kɛ lɛp mi gɔaa bi nyin ku lɛr. Cu lip ni ɣöö bi Kuoth rial ɛn ci kɔn rial kä Kuoth ci ka thi̱n kɛ nyin kɛ ci ŋäc yɛ luɔtdiɛn. Kä mɛ ji̱ pɛl puany, kä mɛ ji̱ pɛl wec, kä mɛ ji̱ puɔ̱ny mi gɔaa. Ɛ jɛ kɛn kä mɛ ji̱ tɔ luɔth tɔ kiɛn bi la lap ji̱n. Example guɛ gaat Israel. Thank you, brother. Kɛ sister, thank you, Makuac Yol, thank you. Thilɛ mɛ cɔal lɛ wun nɛ Kuoth bɛ i̱ bɛ luä mɛ nɛ rɔɔdu. Luɔk rɔɔdu lap ji̱n. Gaat Israel duŋ gaat duŋ la kɔn la nen kɔn ni la bot kɛn ɛ palɛ jɛ, palɛ jɛ Kuoth. Mi la nɛn ɛ gaat Israel. Ɛ ko̱ri ɛ nan ca mär päl Kuoth ɛ kɛn bi Kuoth ɛ bɛ lɛt. Ko̱ri ɛ nan tɛ̈r kɛ kɛn kɛ Palestine. Cia kɛ mɛ nen mɛ but kɛ pal kɛ bar mɛ luɔk kui̱n wä kɛ wiee luɔk kui̱n ɛ Muthɛ ɛ ber piny, Ji̱thɛ ɛ ber piny ɛ bɛ luɔ̱n ɛ cia mɛ nen. Cia mɛ nen yɛn cia kɛ mɛ nen wi̱c car but kɛ ɛ Muthɛ ɛ ber piny, wee kɛ ber piny bikɔ bɛ luɔ̱. Kä Palestine ni nɔw. Ko kɛn cikɛ tekɛ good example ɛn gaat Israel mi ci tekɛ mëëdan. Mëëdan ɛ wäkɛ ko̱r mi wäkɛ dhɔr cakɛ jiök Kuoth ɛn jɛn dhɔr nɔ. Cɛ yɛ nuɔ̱n thi̱n ɔ. Jɛn jɛn ɔn dhɔr, dhɔr jɛn ɔn. Cɛ yɛ nuɔ̱n thi̱n kuɛ a guic muɔ̱nyɛ kɛ tham. Jɛn ɔn yɛn gaat Israel ɛn dhɔr guɛy jɛ gɔaa cɛ kam yɛ. Lakin dhɔr bia wä thi̱n ɛ. Ji̱n Muthɛ cuŋni kɛ kɛɛtdu kɛɛt. Ɛ ɣöö thiɛ kɛɛt ɛ wä nami. Muthɛ cuŋni kɛ kɛɛt ɛ nɛnɛ. Nyuɔth gua̱a̱k ko̱o̱r. Mi wi̱c tetdɛ wä piny. Kɛɛt ɛ wee wä piny. Ba nɛ ku joc. Kɛɛt mi wee cuɔ̱ŋ ɛnɛ. Bia na joc. Cuɛ but kɛ kuäär thi̱n ɛ Muthɛ, cuɛ but kɛ kuäär thi̱n ɛ kɛɛt muɛɛŋɛ kɛ tham. Cuɛ but kɛ kuäär thi̱n ɛ Muthɛ ɛn kɛɛt, cuɛ but kɛ kuäär thi̱n ɛn kɛɛt. Mëë cɛ tetdɛ luaŋ cuɛ kulɛ nɔŋ döl wä kuɛn Baibol ɛ gɔaa biɛ wä kuɛn kuɔ Baibol cia ilɛ jiɛn tha̱a̱ŋ nath. La rɔl yɛ lɔr bi Kuoth na luäk lɔr ɛ tha̱a̱ŋ kɛt kɛ lɛp. Bi cuɔ tetdɛ kulɛ bä tha̱a̱nɛ. Tetdɛ wä kulɛ tha̱a̱nɛ kɛ kɛɛt. Kuɛ ɣɔɔ lɛ nyoth ɛnɛ. Ɛmäni mëë ca na juɔc ɛ kɛn. Dui̱ tetdɛ wä piny mëë wee cui̱ tetdɛ wä piny dee kɛ juɔc ji̱ Israel. Nɛ guɔth ji̱ Israel ca lesson ka̱n ɣöö Kuoth la nyuth ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r duɔth bi wä tim ji̱n. Kuoth cɛ kɔn dee ka̱m buɔ̱m kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɔn dee nuɔ̱ɔ̱rä ar ni kɛ America mi canɛ bɛ la majority kɛ America mi kä ŋut ɛ banɛ but ɛ Kuoth ɛ bɛ kɔn lɛ rɛ ŋɔa jɛn. Majority mi tëë kɔn kä America mi, kɛ majority mi tëë kɔn kä Australia, kɛ majority mi tëë kɔn kä Canada, the best countries in the world. The best countries in the world. Ɛ kɔn majority thi̱n leny ni ja̱a̱ŋ thi̱n kä leny ni kɛ njur diaal thi̱n. The best country in the world. Kä leny ni nakɛ la̱t ta̱nɛ kä company leny nakɛ la̱t kä Australia män wä lät kɛ la̱t mi di̱i̱t mi te raan kɛ two job. Kä Canada män wä lät kɛ raan kɛ two job. Kä Australia män wä lät kɛ two job kua wun a päl te na lätdä. Yor nɛ tiak ni piny. Thimɛ dee kän ca dee liŋ ni kɔn ɛ kɛn the best country in the world. Ɛ nyuan kä kɔn kä ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱r kɔn ni Kuoth. Bɛ kɔn bɛ luäk Kuoth cɛ dee mɛr ben piny bɛ kɔn bɛ luäk. Ba rɔ luäk kɛ carä. Banɛ ka̱n in ɣöö nɛ America mɛ kärɛ mɛr wee bi Kuoth bɛ luäk. Ɛ wa ko̱r. Nɛ wi̱i̱ diaal ti thilɛ wee mi kɔla nɛ bi Kuoth bɛ ka̱m raar ɛ jɛn la kä mɛ raar lap jɛn. Lakin dee mɛr nɛ dee jɔra wä la̱c nɛ dee lär nɛ liɛth lär Kuoth kɛ wee ji̱n ci Kuoth yɛ moc kɛ buɔ̱m. Kuoth kämɛ ni ji̱ nyin ni gɔw bi nɛn ni gɔaa, ben ka̱m thok mi gɔaa, ben ka̱m buɔ̱m, ben moc yic mi gɔaa mi bi nyin ku cam. Kuoth moc ni ji̱ kɛ cuŋ ti kɔn bi cuŋ diaal wä gɔw duth kɛ kiɛn bi la̱r lap ji̱n. Wä bi ŋu cam wä la̱r ji̱n. Ciɛ Kuoth ni jo̱o̱c ji̱n nɛ bi cam mɛmɛ la̱r ni ji̱n bi mɛ cam wä lɛ. Let us be very honest. Cuɔ̱nɛ ŋa̱r kɛ rɔ̱dan. Cuɔ̱nɛ ŋa̱r kɛ Kuoth. Banɛ Kuoth a wan dɛp kä wä la̱c bi na pal bi Kuoth bɛ kɔn luäk. Yes, Kuoth bɛ kɔn luäk ji̱ kɛ wä puɔl. Kä bɛ puɔl puɔ̱ny ni wä cɛ luäk ɛn Kuoth. Kä mi lɛ rɛy company mɛ cɛ luäk ɛn Kuoth. Man ti kɔn lɛ ni Kuoth lɛ ni lɛ Kuoth lɛ ni rɛy te ji̱ mɛ. Di nyuur di rɛ pɛn di wee bɛ nyuur bi Kuoth bɛ bilɛ kä bɛ yuɔr piny kä Australia. Kɛ kä Australia wänɛ mɛ, cɛ ŋä nɔŋ Kuoth kä Australia bɛ bilɛ kä yuɔr piny. Derɛ ji̱ naŋ Australia Kuoth bɛ bilɛ ku nyɔ yuɔr piny kä Australia Kuoth. Karɛ Kuoth gar kä ci dhɔrɔ Kuoth ji̱n. Diri derɛ ji̱ nɔnɛ kä America mɛ, a cɛ nɔnɛ derɛ bilɛ ku bi yuɔr piny ni America bi li lɛr company lo. Tɛ Kuoth bi bilɛ kä yuɔr piny kä nɛ miɛ kɛ bay lɛ dɛ. Di ben kä Europe, di na bi jiɔ bi Kuoth kɛ Europe ku i̱ ben kɛ yiër, cɛ ku cop kä Europe kɛ la yɛ thuɔɔk di bi Kuoth ku lɛr. Kuoth dee i̱ ben miɛ tɔ yɛ ci lɛr kɛ Europe. My brother and sister, dämaar kä nyimaar, ŋäthɛ ɣöö Kuoth cɛ ji̱ dee ma luäk kɛ ɣöö bɛ ji̱ mi̱eth luäk ni ji̱ kɛ yiëëdu kɛ ɣöö ga̱a̱ŋ yiëëdu, ga̱a̱ŋ tëkdu jiɛ luäk ji̱ kärɔa kä bi puɔ̱nydu bɛ puɔl. La thiec ni Baibol, ni Baibol cɛ jiök la thiec ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Ni Baibol cɛ jiök thiec ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Kɛ la thiec ni kɛ Kuoth bɛ ka̱m ji̱. Kɛ la ŋun ni tɔ̱tɔ̱. Ŋun ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Dubai nɔnɛ does it. Kä tɛ pa̱ny ca nɔŋ tuɔk, ca nɔŋ, ca la green mi ji̱ kɛ wi̱c jɛ la̱t. Dubai nɔnɛ does it mëëdan. Does it in Bor. Na kɛ 70 ni gɔaa ni Sudan kä jɛ. Can you believe Sudan na nɛɛni? La wa ji̱ Dubai ŋi̱i̱c kɛn nɛnɛ, ŋi̱i̱c kɛn kɛ ti ciara kä Dubai kä kɛ bol yɛn, Dubai thilɛ bol yɛn. La wa na ŋi̱i̱c kɛn kɛn ji̱ Sudan. Nɛy ti kɔn nɛn carɛ kɔn te kä Dubai, te kä Saudi Arab, kɛn diaal kɛ Sudan. Komi dan kɔn cop ni jɛn Sudan. Lakin mi cop kui̱ ŋɔa. Ba use. Jɛn te kɔn kɔn nuɔrä. Mi cop kä li̱i̱p ni wä Kuoth ɛ bɛ ben, ɛ bɛ i̱ bɛ luä, mɛn ni rɔɔdu. Kuoth cɛ ka̱m pual puɔ̱ny, dɔ̱k tɔ̱ kiɛn bi kä la̱t. Kuoth dee kɔn nɔŋ Mɛrkɛ mɛ, dee kɔn naŋ Australia, dee kɔn naŋ gua̱th in diaal, dee kɔn nɔŋ kä world, dee ŋur banɛ jɛ bɛ nyɔk bi lem, mi Kuoth dee nyɔk kɔk käm South Sudan, South Sudan kuɛ ŋäth canɛ jɛ käm raar ɛ kɔn. Ŋäth bɛ yanɛ käm raar South Sudan ɛ kɔn. Ŋu nyan a liep kä jɛ Kuoth bɛ nyɔk lär kä kɔn. Ɛŋu jan nyɛ lär kɔn ɔ? Ɛŋu banɛ wä nyɔk liɛp kä jɛ, banɛ wä nyɔk go̱o̱r kä jɛ, ɛ Kuoth ɛ bɛ wä nyɔk lär kä nɛ kä kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m buɔ̱m kä cɛ kɔn nöör raar. Ŋu nyan ɛ go̱o̱r? Do̱diɛn banɛ lɛ lap kɔn. Do̱diɛn banɛ lap kɔn. Lo̱n ɣöö ci ŋum gɔaa lar ɛ lo̱n ci nyɔk ŋum gɔaa lar wi̱i̱ thor piny lo̱n ɣöö ɛŋu ci nyuur kɔn banɛ car kɔ banɛ wä ban dhɔran banɛ ka̱m raadi. Banɛ dhɔran banɛ ruacdi kɔn nuɔrä banɛ lɔɔk kɔn banɛ gaat kɔn ji̱ tɔ̱ kɔn ta̱a̱ kɛ lɔɔk mɛrɛ kɛ gɔ̱a̱r piny bɛ. Ɛ community puɔ̱nydɛ bɛ jiɛn bɛ wä nyuur bɛ gaat kɔn i̱ gɔ̱a̱r bɛ kɛ cɔl bɛ kɛ jɛ bia gɔ̱a̱r tiaw wä ni piny. Gɔ̱a̱rɛ kɛ piny la buk. Kɔn mëëda la kuën naath ɛnɛ la lɛ naath ɛnɛ la lɛ wä naath ɛnɛ ba kuɛn ruacɛ kɛ duɔ̱p kuën ba duɔ̱p ko̱r kuën la wä na nuɔ̱ɔ̱r la wɛ ko̱r di mëëda mëë bi wɛ ko̱r la ci wä ci wä di ba gɔ̱a̱r piny ɛ gaat ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ dee ba nuɔ̱ɔ̱r mëëdan la guiyɛ päth la tha̱a̱ny puɔ̱nydɛ la guiyɛ pay puɔ̱nydɛ bɛ guiy nɛn ciɛɛr ba guiy nuɔ̱ɔ̱r mëëdan ciɛɛr tekɛ ciötkiɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ba tha̱a̱ny ba gɔ̱r kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ciɛɛr kɔn wal kä mëëdan tɛ ciɛɛr mi la duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋu ba kɛ la̱r gaat. Ba kɛ gɔ̱a̱r piny ba wee mëëdan la te na mëëdan mi ɣɔɔ tekɛ mi ɛ gar kɔ la pi̱th ni a laŋä jɛ pi̱th di ni a laŋä jɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ dɛm di ala bukɛ ji̱ wädhɛr ni a laŋä jɛ bɛ dɛm di ni tëë wal kä nuɔ̱ɔ̱r tëë wal la guɛy kɛ jɛ puaar mi cɛ tëë ni mi cɛ tëë ba ŋa̱c ci nhial ɛ thäk kɛ dɛm. Ley la diɛl da̱a̱k kɛ di ba gɔ̱r rɛc ni kɔn tɔ ji̱ ley la diɛl na kɛ di ley kɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ bi tekɛ na kia na bi lɛr kä ti ji̱ ley ni jiee ti kɔn ba kɛ lɛr kɛ ley kɛ ŋɔɔ ba kɛ cieŋ di. Ɛn yaŋ ba cieŋ di ɣöö bɛ kulɛ dap kä bɛ te ɣɔk ti nyin ŋuan ku bi lɛ ta̱n ɣɔk ti nyin ŋuan la lɛl kɛ di ɣɔk ba kul di bal. Nɔnɔ thor wa yuani yɛ ba kɛ lɛl di ɣɔk ba kul di bal ma det ɣöö bi kul te det ti gɔɔ bi te det ti ŋuan ba kɛ di bal. Ala di bi la di jɛ kɛ Western world kɔn gaar ti canɛ ben kɛ Western world. Can dee bi la ni wun ni ɛ gak ni kɔn kueer ni kɔn go̱o̱r ɛ kuäär go̱o̱r mɛn ɛ luaak kuɔth ɛmɛ canɛ rɔ bi kui̱ŋ thi̱n ɛn jɛn ni number one cɛ jɛn number one kä kɔn. Number one bur luäŋ di jɛn thi̱n kuoth canɛ kui̱ thi̱n ram kui̱ kuoth kɔn yal. Ca rɔ bi yɔr kɔn diaal wä wiee ni kɔn rɔ ilu kui̱ ni wiee ni kɔn kä ciöc ni cä bi ni ca lɛ ji̱ na nhɔk jɛ wä bia pal cɛ jiɛk. Lakin ɛŋɛn ɛ kɔn cu rɔɔdu päl. Cu rɔɔdu päl ɛ wun ɛ bi car kɛ ji̱n di̱i̱t wä läth. Cu rɔ päl mara wa̱a̱dɛ bi wä ŋa̱dɛ bakɛ la̱r kuoth nɔ ji̱n di̱i̱t wä läth. Läni duɔ̱ɔ̱r mi wä kɛɛl kɛ nyin kuɔth. Läni duɔ̱ɔ̱r mi wä kɛɛl kɛ cä kɛ nyin kuɔth. Tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr jɛ ŋi̱i̱c jɛ ko̱r mi tɛɛr jɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Lar mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ŋi̱i̱c ci nɛnɛ a jɛn duɔ̱p ca lam jɛ cä na ci na ca. Cä jiön ni ji̱ päl luaak kuɔth bɛ ral kuɔth ni ɔ jiön ni ji̱ ji̱n luɔ̱ŋ rɔɔdu. Luaŋ lɛ rɔ kɔn ji̱ nyuɔnɛ. Nyuɔnɛ kɔn ji̱. Jɛn in go̱o̱rä kä ji̱ nɔ gar maar kä nyi maar. Te ram kɛ carɛ. Cu guic ni ɔ den tɔaŋ mi cɛ gɔaa kä broadcast ruacɛ. A dɔŋ bä ma ni ŋän dee gɔaa kä broadcast dhoŋ kä ca guic ni wä ŋän ram mi cɛ la githith a bä gakɛ jɛ cɛ la githith kä la githith nɔw. Kä ca guic ni wä githith ni jiäk kɛ nɔw. Kä ca guic ni wä nɛnɛ ɣä ɛ nɛy ti kɔn politician ni jiäk kɛ wä kɛn cikɛ wä ca kac ca kui̱ nhiam kɛn politics ca kui̱ nhiam kɛn jiäk kɛ nɔw. Tɔɔkɛ duk guanan ba kac ni kac kɛn bä gɔaa kɛ kɛ. Kä cä la nɔ ram mɔ dee inɛnɛ jiɛk di dee nɔ. Cä jiön ji̱ ni ŋuan ba tɛr kur nɔ go̱r ŋi̱th bä. Ŋuan ya go̱r ba tɛr ŋi̱th. Kä ba tɛr kur. Ko̱r mi cia gat mi dhɔr wä biɛ la̱t la lär jɛ ni cieŋ mi tia cieŋ kɛɛl tia kɛ wuɔr nɛ rɛ cieŋ. La ŋäc jɛ ti kɛ wuɔr nɛ rɛ cieŋ nɛ cieŋ yi kuɛn a gat dämaar. Ɛ jɛ lar ji̱ gɔaa gat dämaar. Liŋɛ gɔaa nɛ jɛ lar ji̱ mɛ kä nya dämaar liŋɛ gɔaa nɛ cieŋ ci kuɛn ɔ ji̱n wur ci tekɛ wuɔr cieŋ. Kä nɛ nyal nɛ cieŋ ɛ kuɛn ɔ ci tekɛ wuɔr cieŋ. Mi cieŋ ɛ ci rialikä gɔaa bi dee mɛ inɛ kuɔ̱r bi rialikä gɔaa wun ni wuɔr ɛ bä bi rialikä di ba cieŋ nu ba dä. Ti kɛ wuɔr nɛ cieŋ ci kuɛn ji̱. Tɛkɛ ram mi lo̱w ciek mi lo̱w wä di te ciek. Bɛ ciek la wee cum ŋu mɛ ti luɔr ŋu mi yɛr luɔ̱ŋ ɛ wuɔr. You need to stand up for that thing and wä bi nyuɔ̱n na wä you a man, you can handle your family. Te ciek mi bi jiɔ nyamaar wur mɔ wur mɛ cam jiɛc cɛ wur mi nɔɔna. Go̱rɛ wä ji̱n bi car kɛ wur mɛ mɛ cam jiɛc bɛ rialikä di kɛ wä cam jiɛc du. Cɛ i̱ kuɛn cɛ cam jiɛc du wur mɔ bi rialikä di. Ciɛ mɛ ciek mɛ nyɔp ɛ nyɔp bi rialikä di ciɛ mɛ bɛ kulɛ gɔaa cɛ bi la nyɔp ca bi kuɛth. Ɛ wuɔr tanɛ kɛ wuɔr mɛnɛ mɛ tanɛ kɛ family na bä la ɛn pɛ kuɛn bä tɛ kɛ family ɛ wuɔr. Tɛ ti lɛ ri thin ɛn family nanɛ mɛ tɛ wuɔr mɛ kar nɛn ŋuanɛ wuɔr tɛ kɔn kɛ jaŋ tɛ wuɔr mɛ jiɛ mɛ kar nɛn. Wuɔr mɛ nɔŋ kɛ ji̱n wi̱i̱ mɛ katɛ kä cɛ wuɔr mɛ wi̱i̱ ca go̱raar. Ko̱r ciɛ wi̱i̱ ca go̱raar mi la but an ciaŋ nɛ ŋɛn bä ko̱r go̱r tɛ ti ko̱r nɛ rɛ duet ti ko̱r mi go̱r yɛ raar lɛm ni wä go̱r da go̱r wi̱i̱ da ti naath. Than a la kap i̱ problem ni biɛ kap ni ri wä kiɛn kä tɛkɛ ji̱ problem. Ciɛ rial lɛ kä ca i̱ dhal a ko̱r cäŋ bi wi̱i̱ nyiey na raar wi̱i̱ na wä dɛp ciɛ ni kiɛn ŋa wä la yɛ lɛl ɛmɛnɛ no ji̱n da̱a̱lɛ dee ji̱. Ji̱n nyaŋ ŋu ya i̱ dhal a cieŋ ya i̱ dhal a wuɔr cäŋ bi na wä moc raar wä la i̱ wun ɛ jiäkɛ. Ba i̱ dhal a wuɔr cäŋ bi na moc raar wä män ɛ jiäkɛ kä da̱a̱lɛ dee ji̱ wuɔr ɛŋu ciɛ fix it ɔ. Ɛŋu ciɛ fix it ɔ. Mi da wur mi thiec i̱ män diɔ̱k män ŋuan ca i̱ käm kuäär dhɔran kɔn Nuɔrä. Ɛ ɣöö mi cikɛ luɔ̱ŋ kɛ handle män ɛ ci cieŋ ciɛ luɔ̱ŋ kɛ handle. Ɛ thiec i̱ ciek ca i̱ käm män America mi thiec i̱ ciek ca i̱ dee ka̱m kuäär. Kuäär ŋa̱c ɛ giɛn wuɔr ɛn puɔ̱nydɛ macakil mi cikɛ luɔ̱ŋ kɛ ma yel cieŋ ciöt ɔlɔ̱ŋ bi macakil na bi yelu. Mä nyan kɛ ji̱ macakil ni kun ni cäŋ ji̱n ciɛmɛ nyan kɛ ji̱ ciaŋ wuni ni cäŋ. A ci ciaŋ wuni ciɛ lɔŋ di wuni ani kulɛ ruac thɔŋ mi raar. Mä nyan kɛ ji̱ a ciek ni cäŋ ni wani bi mä nani kulɛ ruac raar. Ko wuɔ tuk jɛ ni cäŋ a wä bi la raar ni bi tekɛ wuɔ tuk jɛ rɛy duelu ciɛ wä tuk raar. La ka ira ka yɛn bä kuɛn wala bä kulɛ gɔaa ka yɛ. My friend, let me tell you. Mi wä kuɛn. Ci kui̱ kä war kɛ ni kɛn. Welcome to the war. Mi wä kuɛn ci ciek ni ku de wä bä tekɛ peace. You in a war. You study. Ŋäcni jɛ go̱r bɔr bita war wä mi wä tekɛ war. But ciɛ war mi guanɛ nä. Ɛ war mɛ gɔaa mɛ bi ŋa̱c yɛn wä nɛ nä. You need to have to solve the problem. Bi rɔ ŋi̱i̱c kɛ how to solve the problem. Mi ci rɔ ŋi̱i̱c kɛ how to solve the problem, my friend, you will be in trouble. You will be in problem. Ko ɛ two way, you have to solve it or you will be in. Mi ci te rɛydɛ kä bi rɔ ka̱m raar thi̱n. Wuɔr nan tuuc ɛn ɛn cäŋ ciɛ wä tok raar. Tha̱t a ca ŋäcnɛ wä nɛ ɛ ŋän mɛ ca kuɛn ɛ pɛn ŋän nyaŋ wi̱n dee wä gɔaa. Ɛ wurɛ kuɛn yɛ mɛ ŋäc ti kɔn tekɛ jɛ ti kɔn ɛ bä ŋäc ciaŋ bä ciɛŋ ni ji̱ ŋäc pɛn pi ŋäc ciɛ manä. Ŋäc ti kɔn in ti te wi̱i̱dɛ go̱rɛ bɛ la̱r ŋäc kɛ ji̱n nyaŋ ŋu ji̱n ŋäc kɛ ti kɔn te wi̱i̱dɛ go̱rɛ bɛ la̱r ŋäc kɛ kui̱ kɛ. Ji̱n nyaŋ ŋu ciɛ nyam no̱ŋ mɛ ŋäc ti kɔn te wi̱i̱dɛ kɔn bee kɛ jɛ ti bee kɛ jɛ wä bɛ wä go̱rɛ bɛ pɛl mɛn ŋäc kɛ. Ŋi̱i̱c kɛ macakil ti kɔn tëëkɛ jɛ ŋi̱i̱c kɛ. Ɛn nɔ ŋi̱i̱c ɛ nyan nath ɛ biɛ wä kuɛn ŋi̱i̱c ti ɣɛɛ kɛ wi̱c ɛ ŋi̱i̱c kɛ dream nɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ. Ti go̱r bɛ wä implement ŋi̱i̱c kɛ. Kä ji̱n dream nɛ ku ti go̱r bi implement ti bɛ implement nyam ɛ ŋi̱i̱c kɛ. Go̱r ɛ wä mi ya wä cäŋ biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ. Bi bi rɔ rial kä gɔaa mac ruac mi gɔaa mi ciɛ bɛ lee bi rɔ moc mi la yieny jäli ji̱n jäli kɛ arbiɛ na arbiɛ bi ta mathafi. La ba firefighter la fire department tɛkɛ ji̱. Mi go̱o̱rɛ bi cieen ugɔaa te ni kɛ fire department cäŋ. Te ni kɛ duel wal cäŋ. Te ni kɛ mac cäŋ la bo te ni kɛ bolis cäŋ. Mi yɛn naam tɛ ganun ba kuën ji̱ bikɛ liŋ agɔaa. Te ni kɛ ganun cäŋ, te ni kɛ bolis cäŋ, te ni kɛ dee ko̱r cäŋ. Ɛ cieŋ ɛ ti thi̱nɛ. Te ni kɛ finance cieŋ ɛ ti thi̱nɛ. Te ni kɛ ko̱r yio̱o̱ni cäŋ. Ɛ cieŋ ciɛ käp lɔɔr mɛ la lɔɔr la ŋɛn bä tɛ cieŋ bä tɛ cieŋ gaatkä. Cieŋ ɛ guak ko̱r ɛ jɛn. Ko̱ mi wi̱i̱ finance mi wä la dee kui̱c. Bi cieŋ nu da̱k. Yɛrɛ wɛ South Sudan. Bi la päk ni dollar kɛ den kɛ dollar kɛ dollar ci cieŋ nu da̱k. Bi yɛrɛ wɛ South Sudan finance wɛ bɛy. Mi wi̱i̱ thil finance mi calculate gɔaa. Mi wi̱i̱ but nɛ nɛ thi ji̱ ma thaap ram mi la yieny mac inan la mac inan la pɛt cieŋ mi ciɛ luäŋ kɛ bi yieny ti rek. Ko̱ cieŋ kɛ la bɛ pɛt bɛ dɔp in ciek. Jälɛ kɛ kibrit bɛ dɔp in cieŋ kɛ liw in ciek. Mi lakin jälɛ kɛ mac la yieny mi yɛ dɔp a nyaŋ wunɛ cɛ dap biɛl a yieny. Cɛ ŋɛny wala ŋän ŋu ŋu ti ko̱ dɔp in mac ŋu ŋu wala ŋän cia mi jiɛ biɛ bi rɔ pal piny na ma bɛ ciek kä riɛl liŋ. Ɛ ŋu ti dɛ bɛ ciek kä riɛl liŋ biɛ bony. Kä ci bony ni ɛ kɛ wä nɛ nɛ. Ci bony ni ɛ kɛ wä ji̱n ɛ kui̱ ŋɔa. Kä ci bony ni ɛ kɛ dhal ji̱ ko̱r. Bony ni ɛ kɛ nɛn ɛ mac yieny ni mac. Ti kɛ ma thaap yieny ni mac. Ɛn ɛ bony ni ɛ mɔ yieny ni mac. Yieny ni mac. Kä ti kɛ bolis cäŋ mɛ ya ŋɔa lɛl bi ganuni bi yɛn bi na moc ganuni bi yɛn in cieŋ kɛ ganuni ɛ lɛl nɛ cieŋ bi jiɔ ganuni ŋän ŋu nɛn nɛ mi wee wanɛ bɛ guac kɛ ji̱ ganun mi gɔaa mi ca tolerance mi gua̱n ɛ yɛn. Ɛ ganun cieŋ bi moc ganun bi la bolis cäŋ ɛ ji̱n bolis cäŋ bä bi moc ganun in cieŋ tɛkɛ bolis tɛkɛ ganun in cieŋ. Wä na raar kɛ thaam ɛnɛ bä na rɛy kɛ thaam ɛnɛ cäŋ kac na rɛy in cieŋ mɔŋ ɛmɛnɛ cɛ go̱r nɛ cɛ go̱r bi moc ganun in cieŋ. Go̱r ɛ ganun in cieŋ. Go̱rɛ bolis bi la bolis in cäŋ kä la bi jiec kä la bi kuɔr yio̱o̱nä kä la ŋɔaa diaal go̱rɛ bi ŋa̱c la diɛn bi ŋa̱c ko̱o̱m mi wee wä ben gua̱a̱ bolis ni bi kä yan in ji̱ cieŋ. Manɛ ŋa̱t bi jiec ɛ moc kɛ time out na yan in cäŋ bi la bolis in cäŋ ɔ. Mɛ tɛm mi go̱r bolis ba jiec ji̱n bolis cäŋ. Ci gat rɔ ca bi lɔ yan kɛ bolis kumɛ bikɛ yan gat ku cäŋ lap ji̱n. Ɛn ciek cɛ bi lɔ cɔl ku bɛ cɔl ji̱ ku ciek cɛ bi lɔ cɔl na wani bɛ lua̱n ni cat bɛ cɔl ji̱ kuan dit ti nak ɛmɛ kɛ lɛ cieŋ bɛ rial jɛ kä ku ji̱n bolis ɛn cieŋ. Ca bi ca bɛ lua̱n 991. A ji̱n bolis ɛn cieŋ. Ku cieŋ mi a ciöl kumɛ ji̱ jiɛ lap ni bolis ɛn cieŋ. Lap ni bolis in cäŋ. Fi la cɔl a ri ji̱ ciek gua̱n ŋu ey dhɔl ya mɛn ɛ cäp bikɛ bɛ yɛn ji̱n ŋu duel mi ji̱n ŋu lɛl mɛn ɛ ŋu time out ŋu cä nyiw dial a kam yiëë gä ŋu ji̱ ci mɛn yɛ lɛl ganun mi kɛl. Bi dhɔl bikɛ dual, bi nyierä bikɛ dual. Thaa mɛn a gat yi̱t te jɔr nyierä bikɛ dual, bi gat dual. Ti ganun. Ɛ wee bɛ lap ko̱r käri yɔɔt bi ran yɔɔt där wecdɛ kɛ bi ran yɔɔt där jɔɔt ɛ cuth ɛ yɔɔt ba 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 bär bär. Cɛ ŋa̱c te wä ko̱r ɛ rɔ ji̱n jiec. Te ko̱r te tekä. Ni nyal mi yiëë kuɛn dhɔran mi ran ganundan la mɔ ji̱ kɛ waadɛ gua̱n ba yɛ jiök gatdä käni waadɛ mi. Cɛ wi̱c duec ni jɛ, cɛ wi̱c cieŋ ni jɛ jiäk. Mëëdan kä maarä mëëdan kä kɔk kä Pangak mëë la nian kol a wac cäŋ nuɔrä. Gua̱l a dɛk ɛ wath thok luaam mä käc raar in ciɛk bi waat ɛ gɔ̱rä mäth ɛnɛ nɛ yɛ dɛk ɛ waat. Maarä la li̱eec ɛn ba waat ba nɛn waat cɛ kui̱n thok duëël nɛ la käny ciek raar nɛ ba gɔ̱r ɛ waat. Kɛ waat kɛl thok luaam käny raar nɛ ciɛk cɛ kuäär naŋ rɛc ba gɔ̱r nɛ waat nɛ yɛ dɛk tɛ ko̱r. Te ko̱r tɛ thi̱n maarä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ko̱r tɛ thi̱n. Mɛ wɛ duɔr wä cäp wɛ wä duer. Te te dɛ yɔt. Liek na yɔk bi ji̱k a wëë. Ɛ wä di ɛ wä te ko̱r thi̱n cäŋ. Kä bi rɔ jakä finance kɛ wä nɛ mi ciɛ gui̱n ɛ wɛ nɛ bi rɔ go̱t ɔf tɔ̱kiɛn bi rial kä thi̱n ti bi rɔ rial thi̱n bi lat bi wi̱c bi ɛ cäkälu. Kuoth kärɛ ji̱ jiɔn ɛ nyin ku diaal lɛ nikɛ ɛ bi pal ɛ ji̱n ɛ lo̱ ji̱th ɛ bä kä bi rial kä ŋɔa diaal ji̱th ɛ bä na bɛ yɛn cäŋ ji̱th ɛ bä na naŋ guäth mɛnɛ bi na ro̱o̱ nhial ŋot gua̱dɛ. Ta̱n nɛ piny wuɔ̱r nɛ piny nɛ mɛ te nyin piny ŋuan di ta̱n nɛ thi̱n ŋot ɛ ŋuan bi ji̱n bi wä lɔ̱ŋ thi̱n ɛ bi na wä lɔ̱ŋ kɛ cäŋ ro̱o̱ nhial ŋot ɛ. Mi li̱i̱ bi ni jɛ cäŋ ro̱o̱ nhial jɛ nyin wä muɔ̱n go̱r kɛ ji̱ wän bi cuc gar maar te nyin wä muɔ̱n liɛp kɛ ji̱ wän nyin wä muɔ̱n go̱r kɛ wäl wäl ɛ kɛn. Go̱r bi la bolis bi la jiec bi la sijun bi la ran amni guiy ŋuan nɛ mäth ji̱ ran security guiy jɛ cieŋ nɛ mäth ti jiɛ thi̱n kɛ ti kɛ ti ci jiɛ thi̱n. Go̱r kɛ nɛnɛ ŋu yɛ rɔ lɛk wä mɛ nɛmɛ. Ɛ baba ŋäm na bi jiɛ nɛ loc nɛ guäth dee nɛnɛ. Nyaŋ ŋun nɛnɛ mɛ jiɛ nɛmɛ ŋu ɛ gua̱n di̱t mi an cɛ lɛ nɛ. Kuaŋdu ji̱ ran security cäŋ guiy jɛ cieŋ. Cieŋ go̱rɛ security, go̱rɛ gua̱n ko̱o̱r, go̱rɛ raan duel wal kɛ wen cieŋ mi ci gat te juey, te wäl mi tɔt mi ŋap, mi dan gua̱n ɛ kɔn te wal. Ɛn cieŋ tɛkɛ kuɛ gua̱n duel wal. Tɛ wal la lɛr te wal cieŋ wen ɛ wal ba yɔ ŋuɛ tap mɛ kɛ ŋuɛ wäl mɛ nɛ, kɛ ba wi̱i̱ a te jɛ wäl ba ti wäl ba, tɛkɛ ti lɛl ɛn gua̱n ti tɔw, ti tɔw bɛ nyin kɛ nuɛŋ ba ti ba liaŋ ni ji̱. Bɛ wä malaria nan. Mi dan tɛkɛ wal, tɛkɛ duel wal ɛn cieŋ. Cakɛ wä go̱r raar ba duel wä go̱r ci raan, go̱r raar liaŋ ni wä, tɛkɛ duel wal ɛn cieŋ. Gua̱n di̱t a tɛk nyin la lɛtɛ. Amäni nyin kɛ ti kɔm mäni nyin la ruac kɛ wäär tekɛ thi̱n. Gua̱n di̱t duel wal tɛk cäŋ. Duel jakä raan duel wal nɛn cäŋ. Ɛ mi kulɛ nyan bi wä kap duel wal ni di̱t. Gua̱n na kulɛ ti thi̱n ni ŋuan diaal. Nɛn cäŋ ti kɛ ciɛl, takɛ ciɛl mi duel wal mi bi thɔr yi cäŋ kɛ ta ciɛl mi tekɛ wal, te wal thony thony thi̱n, te wal ŋukɛ thi̱n. Kuɛn kɛ thi̱n lɔrä, ca kun thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ mɔ yɛ tɛm mi gat te thony thony bɛ mɔ tɔ thi̱n bi kup a bi ma run bɛ jal bi wärä jɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ ci bi wur ŋän ci gat te jiɛ wa yɛ go̱r wal, kä ŋa̱c jɛ nɛnɛ diɛ cɛ tɔ̱ wun ɛmɛnɛ. Cieŋ go̱o̱rä bi la raan duel wal thi̱n. Bi la bolis thi̱n. Bi la raan security. Bi la dee gua̱n ko̱o̱r. Bi la raan finance. Ti diaal go̱o̱ri kä. Cieŋ ciɛ kä bi la raan luaak kɔn pal i̱ bikɛ jian pal. Ba kul ŋa̱c Kuoth, ba kul ŋa̱c kɛn Kuoth jaak thi̱n. Bikɛ jiö lakin Kuoth cɛ ben piny bɛ i̱ bi lɛr kä bi nyin ku la lap ji̱n. Gar kä la jiök kɛ cuɔr bun ni tɛ Kuoth bi nyin ku bi la jiön ku la lap yɛn. Bar Kuoth bia lip kɔ mi kɔ pual puany. Jiɛn in go̱o̱r Kuoth kärɔa pual puany, jiɛn in go̱o̱r Kuoth. Kɛn ŋäc ŋɔanɛ kɛn in go̱o̱r Kuoth. Dho̱th tɔ̱ kiɛn bikɛ rial kɛ lap ji̱n. Lar ɛ gat kä. Jiɛn dee bɛ lar yiëë ŋuan. Kɛ kui̱ rol bunyna ci na kuany ca lɛl. Ci na kuany ca lɛl rol bunyna ca kuany ca lɛl. Ci dundiɛn cɛ thuɔ̱k thiaŋ. Banɛ gui̱n lar in bi lät kɛ kɛ. Ci nɛ kɔn ca kuany diɛn ca lɛl. Banɛ gui̱n lar in bi lät kɛ kɛ. So jɛn dee lar yiëŋ wɛ̈n mɔ rol bunyni ci na kuany kä South Sudan, na kui̱rä thi̱n. But Babylon ni yiëë wun nɛ Kuoth cɛ kɔn luäk. Kuoth Nhial cɛ kɔn luäk kɔn nuɔr ko cɛ kɔn nuɔr a kui̱ nɛ ni yuɔth kuany ni yuɔth dee lar kɔn. Kual la yuth ni jɛ kɛ duɔm mi jiɛɛk. Ko ni kuän cäŋ kuän mi cie cam kɛ duɔm mi jiɛɛk. Cɛ dee wä ji̱ du gɔaa dee ji̱ ju ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn kuec nɛ ni yuɔth kä wun nɛ banɛ buɔ̱m da̱a̱n mɛ banɛ jɛ yuth di. Nɛ ja̱ŋ cɛ kɔn dee mɛ luɔ̱ŋ kɛ juɔy kä nɛ bar cɛ kɔn luɔ̱ŋ kɛ juɔy kuec nɛ wä banɛ power ram banɛ yuth di kuec nɛ ni jɛ. Kɔ ji̱n mi kui̱ yɛ wä biɛ yuth ni kɛ rɔɔd ni cieŋ dun power. Ciɛ dee wä ca dee ca. Ram wi̱c muɔ̱n mɛ yak na rɔ̱diɛn. Kuoth ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl mi dan tɛɛ kɔn muc ca tɛɛ kɔn jɛ wun ɛ. Tɛɛ kɛ kɛw. Kɛnɛ kuac. Kɛw juɔc kɛ jɛ kuac. Jɔw Kuoth nɛnɛ Kuoth luäŋä kä kuac jɛ mɛŋ ya cam kuac. Ŋän ta gaat ti piɛth. Ŋän ca cam jɛm kuac jɛ mɛ. Cä gaat ba pil lap rɛt Kuoth guɔ̱di̱n luäŋä. Wurɛ leny rɔɔdɛ. Kuac bä a jɛn Kuoth guɔ di̱ndä. Ɛn ɛn mɔ ɛ kulɛ kä bä kul te buɔ̱m jɛ ca mɛ guɔ di̱nä. Cuɛ kuän ɛmɛ ŋäc ɛ leny guɔ di̱nä, Kuoth guɔ di̱nä kuän ɛmɛ ŋäc ɛ leny. Kuän ɛmɛ ŋäc ɛ leny guɔ di̱nä, ŋäc ɛ leny piny kuän ɛmɛ. Wee ŋä leny bä li̱w kɛ buɔth. Kuän ɛmɛ mi wee ŋä leny bä li̱w kɛ buɔth guɔ di̱nä. Ɛ jɛn ɛnɔ. Ɛ garɛ mi ɛ kɛ wä Kuoth guɔ di wee ŋä cam. Ɛ ŋäc ɛ cam guɔ di̱nä kɛ ji̱n Kuoth ca ŋä ŋä kɛ wä bä tëë kɛ wä bä gaat kä mi̱eth. Cɛ ji̱ wä dɛ ŋam dee lua̱r rɛydiɛn. A Kuoth. Kɛn diaal thil ram mi dee luäk Kuoth ɛn Kuoth cɛ ram a moc kɛ speed kä kɛ. Cɛ ɛn gat ram cɛ moc kɛ ciök ti pual pual ti bɛ ɛn gat ram leny. Cɛ gat ram cɛ moc kɛ riöp ti gɔw mi wee wä käp bɛ käp kɛɛl nɛ bɛ yɔr piny kä kɛɛl. So ɛn raan cɛ moc kɛ buɔ̱mdɛ kä kɛ. Mi bi survive kɛ jɛ. Ci gat ram dee kun wä ŋän a rɔ pal ɛŋä käp ɛŋuɔ̱n walɛ ba lony ɛ Kuoth no. Thilɛ kɛ̈ɛ̈u mi dee mɛr wee ŋän ɛ bɛ lip ɛ kuac puɔ̱nydɛ. Ɛ wee ŋä käp ni walɛ ba lony ɛ Kuoth. Cia dee mɛ lony ɛ Kuoth. Ɛn kɛ̈ɛ̈u mi wee rɛ pal ɔ ka̱p kɛ jɛ kuac ca dee mɛ luɔk Kuoth. Let me tell you honestly. Bɛ cam ɛ bɛ giɛn ɛ piny. Kä ci Kuoth ɛ dee mɛ luɔk. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ moc kɛ, cɛ ram ɛ moc kɛ buɔ̱mdɛ kɛ speed dɛ. Ci dee bi rual nɛnɛ Kuoth ɛ wä la̱a̱c lo̱k wä nhɔk thil Kuoth wi̱i̱ ɛ luɔk, Kuoth cɛ luɔk ɛ di, Kuoth cɛ nuɔ̱ America mɛ. Kuoth cɛ naŋ Canada, Kuoth cɛ naŋ Australia, Kuoth cɛ luɔk tiak kɛ lär, Kuoth cɛ luɔk tiak gat ti thuɔ̱k kɛ lɔ yɛrä, Kuoth cɛ luɔk tiak gat ti thuɔ̱k bi lɔ gɔr every year kuɛ̈t, cuini kuɛ̈t graduate. Bi dhal wä bia warɛga gɔr, bia gɔr UN kɔn kɛ nɛ cäŋ kɛ nɛ kɔn ti piny cäŋ kɛ jiäk kä South Sudan. Bi dhal wä bi wä kɛ senator wä. Wä bi wä kɛ senator wä kä US wä kä yur tɛk piny, duali kɛ senator wä yur tɛk piny kä America mɛ kɛn Australia. Ti diaal dhal kɛ ji̱ kɛn bi Kuoth wä nyɔk kɛ go̱r Kuoth wä bɛ luäŋä. Bɛ i̱ luɔk wä ni Kuoth luɔk ŋa̱t yɛn go̱r mɔ more than that. Kuoth cɛ kɔn luɔk ni kɛ tuk kɛ dee kɔn nuɔr yɛ kɔn nuɔr a luɔk ŋa̱t yɛn nyan ɛ go̱r. Kä Kuoth ɔ ɛ Kuoth di nɛ luɔk dee mac ti yär bia pal 24/7 cɛ bi bär piny mac ti yär nhial. Biɛ kɔ yɛn kɛ biɛ go̱r yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m nan cɛ nyuur yar mat. Ci a bi mɛ luɔ̱ŋ ɛn ja̱ŋ mɛ bia luɔ̱ŋ kɛnɛ Uganda ba a bia kɔ pär kɛ jɔy kɛ ɛmbar a bia pär kɛ jɔy rol buny mi nan ci a bi jɛ. Bia nyuur la bi yɛn bia duɔ̱p in bia juuc nɛ jɛ ɛmbar kä bia ruac nɛ jɛ kä bia juuc nɛ ja̱ŋ kä bia ruac nɛ jɛ bia ka̱m raar ɛ yɛn. Amanɛ ruuläkun ti kɔn in ba liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n bikɛ lar yɛn. Cikɛ bi ben kä rɔɔdiɛn. My brother and sister. Cikɛ bi ben kä rɔɔdiɛn. Ruuläkun ci nɛ mär ben kä rɔɔdiɛn bikɛ lar ni yɛn. Nuɔrɛ wal kä la tɛɛr ɛ ko̱r kä luäŋ rɔɔdɛ. Purɛ ka jɛn te kulaŋ tɔt kulaŋ. Mi ben kä jɛ ko̱r biɛ ji̱, mi ben kä jɛ kɛ mi̱eth biɛ ji̱, ben anything biɛ ji̱ is smart. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdun rialikä. Thil ram bi luäk ɛ rɔ bi rɔ luäk kä rɔɔdɛ. Mi go̱o̱r kä rɔɔdɛ mi la lar kɛ Kuoth cɛ ji̱ moc cäŋ ram ɛn duɔ̱ny la tɛ cär wi̱cɛ. Tɛ nɛ ma tɔt mi luäk ɛ na. Kä dee na kän. Cäŋ ɛn cɔr dee na ciɛ wian kɔl a kit kɛ kɔn garä kɔn. Ɛŋa mɛ kɛ kɔn motivate kä guɛy jɛ ni buɔ̱m inan tekɛ gɔr den kɔaŋ wi̱i̱ jɛ ni ji̱ ram te ji̱ rɛw lenyɛ ji̱. Buɔ̱m inan tekɛ wur ca lɛ Michael. Michael Pal lenyɛ ji̱. Michael Pal kɛt dee wiaa mɛ bi wä lɔ inamɛ bɛ na motivate. Tɛkɛ ji̱ ji̱n kä ti kɛ ciöt rɔ America mɛ la ya bi ji̱ dhɛ ben pi̱i̱ŋ wanɛ luaak kuɔth wanɛ Pal kä jɛn Michael cɔt ruac jɛ kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä bi tekdi. Michael Pal ruacɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ tekdi kɛt ni wian ti gɔw. Waya mɛ kär wiak waya kä jɛn cɛ nin. Wuri cɔalɛ Gordon Kɔaŋ kɛt ni wian kä jɛn cɛ nin nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ gɔw nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la na kuɛ nuɔ̱ɔ̱rä motivate. Bi thil ji̱ ram mɛ ti kɛ America mɛ dhäl ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä motivate kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil yam ti kɛ thɔl ti nyin a rɔ wä jäli kɛ ciök wukɛ bum puɔ̱nynu nyɔk Kuoth na go̱rä Kuoth ɛ bɛ luäŋ bɛ nyɔk luäŋ ŋuŋ Kuoth. Min bä lar yɛ ɛ ɣöö kɔn mi go̱o̱n ɔ banɛ gɔw. Car nɛ kɛ ɣöö duunan banɛ jɛ rial kɛ di. Cuɔn raan blame, cuɔn Kuoth ɔ blame, cuɔn anjial ɔ blame, cuɔn ciɛtan blame, muɔ̱n rɔ blame lap kɔn. Kɛ kɔn cɛ kɔn no̱o̱ŋ do̱r mi a no̱o̱ŋ America mɛ kɛ li̱w mi can mɛ ca kɔn mi can mi ruac ni thuɔ̱k gan marä. Kɔn nuɔrä. Dee lar ca na ca 80% kɔn dan nuɔrä Kuoth. Frɔ kucɛ riɛ dan nɛ kɛ 83. Cɛ riɛ dan nɛ wä riɛ mɛ bɛ kɔn guɔr nɛ kɛ 83 nɛ mɛ ka ja̱ŋ raar nɛ kɛ buɔm mɛ yɛ kam Gäräŋ, Gäräŋ bɛ na raar. Gäräŋ mɛ bɛ raar yɛ nyin kɛ bɛ lar yolo jɔw ko bɛ na ruac kɛn ja̱ŋ la jiɛc kɛ bi wä thuɔk gɔr bikɛ luny jɔw ko ba na wä cam kɛn. Kɔn banɛ kulɛ jiɛn dhɔran kuanɛ lɛ päl dhɔr kuanɛ päl banɛ kulɛ wee a dhɔr cam. Kä päl nɛ kɛ. Jɛn bɛ bä gɔaa raar bɛ loc ni jɔw. Ji̱n bi jiɛn thɔk mi bi bä pek wä ni mɛ kä wiee duuni mi nyanaŋ. Bɛ iluäk di̱n Kuoth. Car ni wi̱can kä ɣöö ni kɔn ni canɛ gɔ̱a̱r lan ni mi yɛ kɛ duun Riek Machar, Riek Machar mi ɛ gɔ̱a̱r kä London. Cuɛ jiɛn iluc ni jɔw. Riek Machar mi go̱o̱r ni nyuur dee riŋ London pa̱ny dee wä nyuur. Lakin cuɛ car kä ɣöö dhɔra cuɛ luc ni jɔw. Raa dee Riek Machar dee bɛl ŋu ca min thɔ dee cam South Sudan kɔ te cuɔ̱ŋ kɔ ca lo̱c ni jɔc nyin kɛ päl. Ji̱ ram mi rual raa wala ya ki ya ni ku cieŋ a jiäk wi̱c wäkɔ. Ŋän Dɛn Tɔŋ bi thiek Dɛn Tɔŋ kɛ lät ni mobilization. Tɛl mi ŋi̱i̱c ni ji̱ kɛ wä ban wä ŋän bä wä. Ci ŋän ram mi bi tekɛ America mi ni mam ni ŋän liak America mi. Ɛ ŋän ram duŋ cä go̱r bä wä South Sudan cä dee ruac. Dee diet cieen dee cam ni nyin kä dee wä lät dee la jiɛn ŋän dee ma ni pi̱i̱ kä dee ŋu lɛl cä dee ruac. Lakin ti lɔc kɛ wä bä wä. Ci Kuoth a ka̱m ŋa̱ bi ruac ni ŋän ji̱n mi ca ka̱m ji̱ Kuoth a lä ni jɛ. Kuoth cɛ ka̱m wä bɛ la takɔ dhɔr. Kuoth cɛ cakɔ bi jiö bum rɔɔdu ɛmɛ ka̱m ŋä Kuoth bi jiö bum rɔɔdu buɔ̱m ni rɔɔdu aŋun ji̱ ba lo̱c jɔw. Cäŋ thilɛ ŋän bi gat lo̱c jɔw bi gat video ba guiy gatkun ba guiy män ba guiy wunä bɛ te ram lo̱c jɔw. Alatdä mɛ yɛ ka̱m ŋä ci ŋä dee ca jiö ji̱n ber South Sudan wala no cɛ ka̱m ŋä nɛ bɛ lar ji̱. Bi jiö min gɔaa min jiɛɛn. Ji̱n guiy mi ci Kuoth a ka̱m ji̱. Ɛ bi lat bi luɔ̱ɔ̱k na go̱rɛ. Ciɛ ti cɛ lat nyirä man nuɔrä cɛ ka̱m buɔ̱m mi gɔaa. Ɛn luɔ̱ɔ̱k ma lua̱k kɛ na piny jɔak ɛn diaal ti män duël gɔt ti gɔr rar kɛn diaal ŋuan ɛ man nuɔrä thi̱n 90% kɛ man nuɔrä. Ni kɔ ca lat yɛ lat kɛ Western world kɛ män. Kuɛ kɔn kam nɛ män cuɔ̱ŋ cɛ wä ŋän nɛ män mɛ liaw kɛ mɛ tɛ mɛ go̱o̱r kɛ kɛ ni kɔ la bor kɛ dɔŋ nɛ ŋa mɛ go̱o̱r thilɛ mɛ go̱o̱r kɛ lakin kɛ mara. Lɛr mi a lɛr ram ba ran kam cuɔ̱nɛ 90% ti kɔn luakɛ na piny kɛ män nuɔrä. 90% ti kɔn luakɛ cie manɛ kɔn piny kɛ män nuɔrä. Kä 90% ti luakɛ na piny ni te buɔt ni kɔn a luakɛ kɛ män. Lanɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k lanɛ jɛ bɛ kɔn kän. Thuɔ̱k la rɛ bɛ i̱ kän. Thuɔ̱k la rɛ bɛ i̱ naŋ raar. Män 90% mi ci bur guni ko la lar contribution kä lany na kɛ män. Kɛl kä rɔadɛ. Ɛ ɣöö cɛ lɔ cɛ jiäk a ca wi̱c jɛn kueŋ luak kɔn cɛ jiäk mak jɛ. Lakin ɛ jɛn ɣöö dee ba Kuoth moc kɛ time dɛ kɛn ba rɔ moc kɛ time ba ŋɔak gɔ̱rä gaatkiɛn. Ba gaatkiɛn jiö yɛn gɔ̱rä jɛ ɣöö dhɔra tɛ ni nɛnɛ. Kä tɛ ni nɛnɛ dhɔra kä South Sudan dhɔra tɛ guäth mɛnɛ dhɔra. Bakɛ gɔ̱r. Ɛ ni ca mi nan ka luɔ̱ŋ kɛn män ɛ ɣöö ba gaatkiɛn kɛn nyiëëkiɛn ci thuɔ̱k ɛ gɔ̱r. Bakɛ jiö nyaatdä gɔ̱r ɛn ɛ ŋän mëë bakɛ ni thordu mi ciɛ gɔ̱r. I̱ thordu mi nyaatdu jiö gɔ̱r ɛ mëëdan ŋän mëëdan ɛ mëë jayɛ kä South Sudan nyaatdä cuɔ mɛ lɛl cuɔ mɛ lɛl mëë ŋän nyaatdä lɛl kɔ mɛ lɛl. Di̱t ɛ gɔ̱r buk lap ji̱n kɛ i̱ thoridu. Ba kul bä jiɛ gat nyaatdu ni ji̱n ciek. Ni gatdu jiök kɛ nyaatdu gatdä gɔ̱rä mëëdan ŋän mëëdan la mëë tinɛ. Ŋän bakɔ ben Mɛrkɛ mɛ kɔn guurun cumɛ tinɛ. Päl differences na kun te ci bi te yɛ kä Mɛrkɛ päl kɛ. Latdä ti kɔw ti kɔn ti ci tekɛ yɛ mëëdan wä kɔ tenɛ kɔn guurun cumɛ tenɛ. Mänä guurun cuɛ mɛ lɛl mänä guur dɔɔndun cuɛ mɛ lɛl. Gɔ̱r history lap ji̱n. Ba kul ŋa̱c gatku. Cu lat ni jɛ kɛ lɛp mëë ben i̱ kä South Sudan cuɔk ku jɛ ɛn dhɔr yal ni mɛnɛ cuɔk cɛ ba pär wee kɛn. But jiöni gatdu gɔ̱rɛ gatdä nɛnɛ gɔ̱rɛ kɛ piny. Gɔ̱rɛ kɛ piny ba bikɛ tay bikɛ mat kɛɛl. Ɛ history da nɛnɛ ba gɔ̱rɛ gatdu kɛ nyaadu ko jɛn jɔwdu. Jɛn kɛl a mi̱th män nɔnɔ. Ɛ män ni kɔn ni ca gat lɔŋ kɛ graduate kɛn. But mi a mi̱th kɛn wun nɛ ci raan cɛ history dɛ cɛ lɛr gat lat jɛ kɛ lɛp cɛ gat jiök gɔ̱r yɛ. Bɛ lo̱ŋ walɛ run bɛ nhɔk biɛ jiɔ gɔ̱r mɛnɛ. Ɛ ŋän ɛn ŋän nyaŋ ŋun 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 ŋun. Dhɔran ɛ ŋun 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 ŋun. Ɛ gua̱dɔŋ ni ŋun ŋun ŋun. Ɛ gua̱n guudɔŋ gua̱n muɔɔr cual jɛ ŋaŋ gua̱n guur cual jɛ ŋaŋ ŋaŋ dhɔr cual jɛ mɛnɛ. Mëëdan cɛ wä kɛ ti bäni dhurum ti kɔn ci wä ci kur ɛ ji̱n mëëdan dhurum ti yi wä ŋa̱tdä kɛ nyaadä cɛ te dhurum nɛ nɛ nɛ. Gal kä pɛl a nyuɔrɛ kɛ bä kɛ jiɔ gɔ̱rɛ kɛ. Cäŋ bɛ rɛn ni walɛ warɛga bä la jiɔ ran gɔ̱rɛ. Ko bɛ kul te wi̱i̱dɛ bɛ kul remember. Bɛ jiɔ gɔ̱rɛ ŋä dɛŋ mëëdan cɛ kɔn cuuc mëëdan i̱ wä mɛ lɛl i̱ wä mɛ lɛl i̱ wä mɛ lɛl i̱ wä mɛ lɛl. So ci gua̱a̱dä cɛ thia̱k diɔ̱k yɛn final ɛ ɣöö dhol inan ci mi jiɛ cɛp rol buny ni ca ciötdɛ ca jiɛk kä ca ŋa̱c cɛ naath jɛn kä Europe. Dhol inan ci nya gɔaa cɛ post cɛ lɛ bä raak ciöt ran bia pälä kä ci nya dan nan cɛ post ca jiɛn rɛl pany kä ca ŋa̱c. Bi na tekɛ wunɛ ni how to handle that problem kä guɛyɛ jɛ. Dhol cɛ mi jiɛ jɛ cɛp. Kä dämaar ci mi jiɛ jɛ cɛp. Kä dämaar ci mi jiɛ jɛ cɛp. Nya nyaŋ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa lɔŋ nya nyaŋ. A jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Cäŋ nɛ mandan nya nyaŋ kɛ nyi mandan nya nyaŋ ci päl mi cia bi nɛn te di pany wunɛ mɛ ci ŋä jiɔ hayɛ. Nya nyaŋ ti kɔn lɛ rɛ luɔk kɔn. Tha̱a̱ŋ ku di ŋa̱cni wä mi la duthɛ kä bɛ kɔn nyuɔth culture bɛ wian ni kɛt. A dɔŋ jiɛ kɛ ji̱ ram nan kui̱ kɛ bi ŋa̱cni wä dɔŋ ɛŋu duthɛ na mɛ ŋu ka̱cɛ mi nɔw. Nɛ wian na la muc example bɛ explain kä ji̱ bɛ kulɛ wä lɔcdu. Ni ŋä la tɛth lɔc mɛ cɛ bɛ jiɛ wian mɛ nya nyaŋ bɛ lɛ guic bärɛ la muc kɛ time bɛ nya nyaŋ bɛ guic. Bɛ guic, bɛ guic, bɛ guic, bɛ wen nɛ Col Nyaŋ kä mi duth ɛmɛ, kä mi lɛl ɛmɛ nɛ mɛ. Bɛr lɛl nɛ bɛ nyuɔn nɛ bɛ wen nɛ. Ciɛ mi la but ɛnɛ Nyingol ti̱i̱rɔ. Jok ti̱i̱rɔ. La nhɔk jɛ lɔŋ bä la mär ta̱a̱ ko lat jɛ. Jok jɛ ti̱i̱rɔ. Yani lat jɛ ɛn wee a bɛ explain gɔaa. Nɔmɔ ci Kuoth a ka̱m jɛ kɛ wä bɛ message dɛ. Bɛ message nan tekɛ riɛk tekɛ kɔn bɛ explain kɛ gaat di kɛ bɛ explain kɛ ni ti wä kiɛn di. This is a part of lakin rap di dee wi̱i̱ Nyanyaŋ wumɛ lere no, Nyanyaŋ tɛkɛ message. Mä kämɛ ni jɛ naal. Cäŋɛ nɛ mi̱eŋ la ruac naan nɛ kɛ yet kiɛn. Nɛ mi̱eŋ kä America mɛ. Tɛkɛ message mi la käm kɛ kɛ nɛ kɛ yet. Nɛ mi̱eŋ tɛ message mi kämɛ kɛ yet. Ti lɛ Nyanyaŋ kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m lɛm ni wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. La wi̱i̱ guic ni negative ni ran. Ci la guic ni mi gɔaa lar kɛ ran. Cu guic ni jɛ lar kɛ ran ɛ negative guic ni jɛ ɛŋu mɛ dee a luäk kɛ community. Kɛn luɔk community. Cu la jealous kɛ raan, ram ɛmɛ cɛ duth ɛ ram ɛ bä la jealous kɛ jɛ. No. Wä jealous jɛ ni bi kɔn thuk kɔn wär kä bi kɔn thoŋ. Nɛ gat Israel lɛt kä kɛɛl wä thikɛ jealous. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn as a gat Israel. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn as a, nɛ Boc nhɔk rɔ as a gat Bunyä. Ɛn raan community nhɔk rɔ as community, nɛ Jaŋ nhɔk rɔ as a Jaŋ. Kɔn bar rɔ nhɔk as a Nuɔrä. Nyi muɔɔr mi cɛ mi dämuɔr mi jiɛl bi jiɔŋ a lät mi jiɛkɛ. Kä mi cɛ mi gɔaa lɛl bi ɛ com bi yɛl lät mi gɔaa. Nyanyaŋ mi lät tɛ lɔc nɛn kɛ jɛ. Kɔn ɛ kɔn ti nɛ media ŋa̱c. Tɛ lɔc nɛn mi jiök ji̱ rat yɛn Nyanyaŋ lɛ ri jiɛk ɛmɛt ni ji̱. Thank you for entertainment la kämi na bi nɛ wä gui. Lɔc nɛn wä tɛthin. Bi mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl. Dhol inan in ci rɔ jiɛ wä ci na ci gaat ŋa̱r ŋa̱r. Ka dämaar ci la län ni wä run. Ci la län ni wä run. Cä ruac wä run ba kä kɔk ci jiön ni riet ɛ yɛ lar Kuoth. Bi dun jiɛ gatdä. Ci wec in dhol tɔ dun biɛ jiɛ. Dee dap dun biɛ jiɛ. Cä dee mɛr back up kɛ rietdä. Ko ci mi jiɛ cä bä community. Yɛn dhɔl dial kɔn ca mi jiɛ. Thil ram mi muk a nɛn nɛ kɛ waŋdɛ. Ɛn nɛ mi riet wur mi di̱i̱t mi ɛ pɛn piny lɔr. Cieŋ nɛ diet mi go̱r nɛ nyina, cieŋ nɛ diet mi kueth na, cieŋ nɛ diet mi cam nyina, ɛŋɛn diet mi lan ni tuɔŋ nuɔrä. Kä guay cupɛ mi ka ruac ɛ gɔaa thil cä ruac mi gɔaa bi nyɔk kɛ lɛt. Guay cupɛ mi ka cuɔŋ la cä cuɔŋ bi nyɔk kɛ lɛt. Guay cupɛ mi ka ran jiö ti kɛ duer cä duer bi nyɔk kɛ lɛt. Guay cupɛ mi ka na jiö ɛn nɛ nyuɔr nɛ cä bi nyɔk luäŋ kɛ lɛt nɛ. Ko̱ny ɛn gua̱a̱r a cuɔp kɛ wur kɛ ruac guth dhɔriɛn kä ruac ciëndu kä ruac ciëndu. Jɛn kualɛ jiɔni yɛ wuɔr nan te cäŋ. A jɛn pek wuɔr. Biɛ kuɛn ɛ ciek bi ŋa̱cnɛ wala yɛ nɔŋ ɛ ciek tätdɛ pa̱nyɛ wala ɛ yɛ gɔaa wala ɛ wuɔr in. Mi lar kɛ jɛ ran ni dhɛl kɛ mi kir wi̱c kueŋ piny ɛ gɔaa wuɔr. Kä ji̱n ciek bi wala ɛŋ ni aŋ kuɛn mi aŋ kuɛn ben kɛ tɔ̱ dee gɔaa wi̱i̱ rɛy wuɔr mi kir nɛn ko̱ŋ wur bɛɛkɛ nyin kɛ di jäl kɛ jɛ ti go̱o̱r ba kueŋ ni kɛ lät. Kä ji̱n ciek bä bi̱i̱ kɛ nyin go̱o̱r ba nyin kueŋ wuɔr ɛ karɛ nɛn. Cu la but mi ci wä thi̱n ɛ go̱o̱rɛ wä bi te bi la bolis cäŋ bi la raan bin cɔl fire fighter mi la yieny mac mi cieŋ te mac. Kuɔ mi ɛ ŋɛ̈ny jɛ wut bä bi lɔc jɛ lɛ yieny ɛ wut kä cieŋ mi ɛ ŋɛ̈ny bi lɔc lɛ yieny bi lɔc jɛ yieny bia tekɛ fire loc ni kum bia te mi cɔal fire department a la yieny mi la yieny mac. Bi cieŋ nun kulɛ wä bia te bolis a lɛ ganun cäŋ kä cieŋ nun bɛ te ganun mi cia bi tol bi cieŋ kulɛ wä nhiam bia rɔ ja̱ bolis ni bi ram kel bia te bolis bia dun kulɛ luäŋ kɛ gaŋ. Bia la ji̱ ni cieŋ tɛk ko̱r bia te ruac mi nɛn wee tuɔɔk bɛ jiɛk. Kä bia la educator ti bia la nɛnɛ mi a lɛn derɛ gɔaa kɔn. Kä bia la finance ciënun bi ciënun kulɛ wä nhiam mi wia kuɔn ni ɣöö ɛŋɛ nööŋä jɛ ciek bɛ nyin kä bɛ la thi ciek ma bä nyin ku bä lɛr kä thi wur ma bä nyin ku bä lɛr. Mi mɛ rɔɔd te wur bi ben bɛ nyin kä bɛ lɛr kä bɛ nyin kä lɛr mɛ ni rɔɔdu. Mi wä kuɛn te wur mi göön ni jɛ bɛ nyin kä bɛ lɛr bɛ ni rɔɔdu. Kä mi wä kuɛn ciek bɛ nyin kä bɛ lɛr mɛ rɔɔd bia bä lɛr kɛɛl. Kuɛn rɔ kɔ bia lät kɛɛl. Jɛn i̱ lar yiɛn i̱ mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl.